Bazi báiye hotá ziyán bidiyó diyé, cehérar uçór mazé rong di, cehéra dahá diyóre, yián ki fura maiyafuaindóre dóngco goríbolla hoiyé dé, náki Islam basai raibólla hoiyé dé? Maiyafuain niyalaibólla dawot der, Kuran no manibólla dawot der, moulovi alemor hotá no manibólla dawot der, forda no goríbolla dawot der, sóori goríbolla dawot der, górot no táibolla dawot der, niyolibólla dawot der, aró hoódde. Maiyafuaindóttu hijab fina foribó, burka fina foribó, hijab findón no findón yián añárar choice. Hon Islam foron de onora? Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Findi de, sappol no findi, kiyólla hoilé sappol loiyóre onora eilla maincóre suar marilé hom duk faiban, etolla zuta findi de, zare ze tokkar mazé mara fore. اردو میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ کتنا اردو سکھایا، ایسا تتا اردو سے بات کریں گے آپ؟ ایسا اردو آپ کہاں سے سیکھا؟ استاد کون ہے آپ؟ آپ کا استاد کون ہے؟ کس نے سکھایا اردو؟ عالم سے بے ادبی کرنے کے لیے، علماء کرام سے، قرآن سے، اللہ سے، رسول سے بے ادبی کرنے کے لیے انگلش سیکھا، اردو سیکھا۔ آپ کی اردو سے، انگلش سے جنت نہیں ملے گا، جہنم ملے گا۔ ایسا اردو درکار نہیں ہے، ایسا اردو درکار نہیں ہے۔ صحیح سیکھا بولے، اگر صحیح اردو سیکھنا ہے، علماء کرام سے سیکھنا۔ جس نے علماء کرام کو استاد نہیں مانا، نائب رسول نہیں مانا، نائب رسول نہیں سمجھا، وہ ایماندار نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا۔ اس نے عالم بھی نہیں مانا، جس نے عالم نہیں مانا، یا اللہ کا رسول بھی نہیں مانا، انکار کیا رسول کو۔ جس نے عالم کو انکار کیا، اس نے رسول کو انکار کیا۔ جس نے رسول کو انکار کیا، وہ اللہ کو انکار کیا۔ دلیل کیا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اور ایک دلیل ہے، پھر لینا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول۔ اور لینا، من احب سنتی فقد احبنی، ومن احبنی کان معی فی الجنہ۔ اور حدیث دلیل لینا، لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق۔ اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا وعظ سننا جائز نہیں ہے، اس کا بیان سننا جائز نہیں ہے، جس کے زبان میں قرآن کا انکار ہے، حدیث کا انکار ہے، عالم کا انکار ہے، اس کا بات سننا، وعظ سننا جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ Hé hísabe maiyafuaindór boyan tuáñra fúni no faribá. Hélla maiyafua, zibáye cehera dahá diyóre, hélla uggwá waz asé, uñçó rong di. Hélla uggwá waz asé, yián kiyólla hoiyé de aziya? Allar Rosul, Allah Kuranot ki hoiyé? Tuáñrattú zodi gozobottú basito só, azabottú basito só, ki goró? Ki goró? No mato ká? Hé? Ek lombor iman, ek lombor tu'minuna billahi wa rasulihi. Ek lombor haror iman ana foribo? Hoó de añára Allar iman aní, Allar iman mani Kuranor iman. Harore iman mani Sura Fatiha nan tuloti loi Sura Nas foijjonto fura Kuranor bútore ayat beggúnore mana óde imandar. Hér bútore zodi uggwá no mana ayat, híba beiman. Hoó de huzur beiman kene? Zibáye forodar ayatore no mane, híba Sura Ahzab 59 nombor ayat no mane, Sura Nuror 31, 30 nombor ayat no mane, aró ayat beci asé, Kuranor ayatore no mane, híba beiman. Zibáye alemore direct no laren goiye, híbattu abar iman ana foribo. Ek, hé hísabe bái dui lomboror mazé, "Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Allah Kuranot hoódde, yar fore jihad gor, yar fore gozobottú, azabottú basito saile ki gor? Jihad gor. Malor de jan za asé, ín ki gor? Jihad gor. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yáttu aró bála ham, ó Ruáingga, tuáñralla basibar rasta ar nái. Subhanallah bolo. Hóde jihad no goille gozob ki aibo hoi fare né? 9 bosóror mazé gozob ki ki aiccé ya? Kessú kiristan ói giyói, kessú maiyafuain keme Amerika, Kanada, Zaiyóre boyan ki de? Ki de? Alem no laibo, Kuran no laibo, ayat no laibo, forda no laibo, beça no laibo, beçar hotá no laibo. Ze maiyafuaye alem no laibo, forda foros no, hotá yián hoiye, hé maiyafua beçar átot dai, ar uggwá beça loi gúm zaliyó, híbattú kessú no laibo. Kiyá? Híba fordar ayat no mane, to guná mane híba? Mane né? Toi íba foros kene mane? Hé hísabe sábdan, zattar boyan no fúniba. Zattar boyan mani alemor hotá hoitó no. Ó maiyafua, íbar dóil boyan ki no goríba? No fúniba. Ó ma boinain, saiyó tuáñra, héndilla maiyafuaindor hotá fúni. Ó Farhanar dóil maiyafua, híba ze hoór, uidda muke, uñçor mazé rong di, cehera dá di, alemor hotár mazé, alem añáráre dóngco gorí félar, hotá yián biccác no goríba. Forda gorá no foribó, biccác no goríba. Forda foros no, biccác no goríba. Zodi biccác goró, ó Ruáingga ma boinain, duniyait táite jahannam baade honó rasta nái. Mogor dóil, Kiristanor dóil, iman sára zagói, híba Kiristanor dalal. Saiyó tuáñra abar beçar hotá no maniyóre baáriba. Hote kiyá? Farhana huzure hoiyé de no né? Hon huzure? Farhana huzure hoiyé buli hoi, saiyó beçare eriyóre sóori zaibagói. Saiyó cehera dahá diba. Saiyó tuáñra yó uñçor mazé rong di deliyar fóuthar diyóre, tuáñra yó saiyó waz goittó zaiba. Bidiyó diba saiyó. Ek kuaror mazé céc ói zaibagói. Hote huzur kiyá? Hote maiyafuain, hote Farhanaye ki hoiyé? Maiyafua morotfua ek soman. Morotfua sóori goríba, maiyafua yó. No mato ká? Añí ekkán hotá hoilé honó háñciba né? Háñciba né? No háñciba de no né? Thík asé. Morotfua kemp 5 or mazé fil asé né? Bol kélar fil. Héçe bóle bol kéla asé thíki. Hítattú mutani aiccé. Eddekké boi muti di félai. Faribó né no faribó? No mato ká? Híba morotfuain de fissá no tulé, muúntu tulé didi. Hái, maiyafua uggúa giyé. Híba faribó né? Muti faribó? Ó, hakku, hóra. Aiccá, rasta ibá asé Kutufalongor Musara bazarot. Kutufalong Musara bazar. Etorottú mutani aiccé. Besara fesák kere tuáin abar. Híte dur rasta hañsat boi muti faribó né no faribó? Faní no nái, dila bebohar goríbo, ticu bebohar goríbo. Faribó né no faribó? Faribó. Mutamuti muti faribó. Maiyafua uggúa to aiccé Musara bazaror mutani. Hé durot boi faribó rasta hañsat? Ó maiyafua Farhana, hé hísabe tuiyó mut. Muti de boi, hot tuli boi. Osubida nai. Sabar morotfuaye solbe, amiyó solbe. Mangulot do daháite solbe. Behaya, belaza, corom sára behaya maiyafua. Morotfuaye solbe. Accá, morotfuare diya, diya Allah kemota, hé maiyafuare diya. Morotfua uggúa hor muúntun adá fut tuli loi zagói, morot maiyafuattú 6 fut tula foré. Bái, haifor hotá hoiyé de no, soman odikar Allah no de, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Soman odikar maiyafuare no de, arekkán hoi. Ó maiyafua de morotfua bóle ek soman solodde. Farhana huzuror hotá fúniyóre beçi uggúa ki goijjé hoi faro né? Keén goijjé? Hé, ere bóle dahait aiyé de bóle raitta tala mare. Hé leçiyó na, sur dahaitor dóre, siyór loi ki mari féla raitta? Doroza tala maijjé bóle, raitor 12ta baijjé bóle, mutani aiccé. Zamai hoódde óri, ekká sabi óde. Hoódde kiyólla? Hoódde uggúa mutani aiccé biçi. Hoódde ettar nomine tur biçi, mutani raái fare niki? Hoódde mutani aiccé. Sabi de, tuñí doroza kúli no foittó. Kiyá? Doroza kúlibar fúañre noóile dahait kúliba, noóile tuáñre nizaibói. Hélla óiye de na? Dóro bóle beça ba, noóile hoódde biçi mutani beci aiccé de. Osubida nai, añár góror uore geranza asé. Geranza ma fora asé na? Asé na? Beçi hoódde tor biçi geranza asé de usolot. Lamat to bera. Lama, 2.5 hát bóle bera né? Gór bóle 4 hát bera, hor hát bera? 4 hát bera to, 2.5 hát bóle hót sára bera, 1.5 hát bóle geranza. Hélla gór nai? Kempot nai? Beci bák endilla. Ottú kiyólla diyé de? Fóraibólla ar gorom batac, dhairek tel falaile zamela. Yá bóle tole tel falto, uore ki? 1 hát geranza. Bouwe hoódde, tuñí doroza kúli no faribá, tuáñttú mal asé de íba loi muti faribá. Keéngori? Ain no goijjó. Agottú fúno, zamai bou bóle dhoilla de. Toré diyé hoódde Allah añáre diyé. Diyé, thík asé. Ebar fún. Ó Farhana huzur, fún ebar. Toré diyé Allah, morot tuáre zeilla diye ibáre diye bóle. Keén diye sa. Yá bóle zamaiye hoódde thík asé, aññí niyóriyum, bouwe hoódde, tuñí añár goddanor uore théng diyóre, geranzattú fiskol loi niyala dibo tui do. Añár hotá no, mane hoódiri, to osubida ki? Yián córiyotor hotá abbere. Híta bóle yá beçiwa niyóijje, accá beçir gaa uore tiyar gún óibo ni? Bifotor mazé mutari aiccé dé, zan basa foron niyórile, dahete mare. Siyol dhala no kúle, dorozattú no za, tíaiyóre bóle beçiwa niyóijje ni, beçiwar goddanot théng diyóre hone. Beça tíaiyóre bóle horgá tuli, hontú niyala diye. Niyala diyóre bóle geranzar fottú espide mari diye dé, beçattú bóle 3.5 át dure giyé. Misá hotá. Accá, morotfuainde mutile ódottu dure fore. Giyói, mutiyóre, fore faní hóros, galat gora fore, zikká gora fore, gorí, nette, raitor 2ta baijje bóle, bou hoódde, bondú, hoódde añáttu gó mutari aiccé. Ó bái, saman odikar, Farhana huzuror hotá fúniyóre saiyó, ó maa bóine, tuáñre ham ín goríba. Hotá fúno, moulovi ókkol hotá biccác no goillé no goijjó né, yián fúno. Bouwottu bóle mutari aiccé, raitor 2ta baijje. Hoódde bondú añáttu aiccé. Hoódde óri aile ki goríbi? Doroza kúl. Hé? Hoódde doroza kúl de, bou ekká ranga mikká de bóle. Hoódde toré báile ebbe nizagói. Baár kúle loror fam bálla. Hoódde ki goittám? Hoódde tuáñr nái, añár fiçot tuli mutaiyé de. Hoódde no ki, bouwe de añáre ufar goijjé, tóile tui uth. Íte ar alu gula. E tatta Bombay alu gula gor, íte tói beri de. Saman odikar gorédde bóle. Ki odikar? Saman odikar bisar gorédde bóle. Bouwe hoór uththé. Tar gaa uore uththé, uthíyore, théngan goddanor uore diyóre, fótba bóle muti der. Kiba? Ere niyalaibar kessú asé. Ere muti diye, muttur baijje de harga. Harga. Ó behaiya bái, fúno ebar. Mut harga dóijje. Beçaye hoódde óri, tui ekká buijjós de, toré óiye de niyala diyóre, geranzattú hát dóri muti bálla. Dóro beça. Tor dóilla añáttu asé né ki? Tor dóilla añáttu asé né ki? Tor íba niyala dibar os. Añáttu niyala dite cín nái. Añí zeilla fari éilla muti diyé, gat foijjé bái ki mut. Hoçé foijjé? Ó maiyafua, etolla Allah Kuranot hoiyé, zamai óibo hákem, zamai óibo dhaibar, zamaire ziyán di toré no di. Zamaiye ziyán fare yían tui no faribi. Hoódde zamaiye ekká muitte geranzattú aiyé mutiyum, hargat foribo. Honodin baáre zaibo né? Yá, ó bazi ól, hé hísafe, ó foradar bútore maa bóinain, zedún maa bóinain, onora kemfot asó, onorare zanai dir, saiyó, betolla maiyafuaindor waz fúni, betolla maiyafuaindor hotá fúniyóre, betolla morotfuar hotá fúniyóre, tuáñra alemor hotáre fit diba, Kuranor hotáre fit diba, soman odikar solto solto óile, ó zamai bou muitte faribo. Honodinó morotfuare maiyafua dile faribo né? Ói faribo né? Hé hísafe Allah hotá hoán óiye. Diyan, ek lombor iman, ek lombor iman, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Ek lombor iman, azi óite Sura Fatiha óite loi, Alhamdu Corif óite loi, Kuranor cúru óite loi, Sura Nasor céc ayat foijjonto, minal jinnati wan nas, eddur foijjonto fura Kuran maniba de, bouwore yó solaiba de, aleme zikká hoó, córiyot mozin, alemor loi beyadobi no goríyum. Añára oinno honó maiyafuar bidi bisai, honó morotfuar bidi bisai, Kuranor baáre, ayator baáre, alemor baáre, hañne mariyum, Kuran moto 30 fara, fura ayat beggín maniyum, át tulo sai. Sóiyi to? Honó Farhana huzuror hotá dóriba né? Honó saiya abar honó morotfua, híbar dari tók, tufi tók, zodi forda gorá foros no, alemor hotá mana foros no, sóori maiyafuainnoi morotfualle kuare gorí faribó, góttu niyala no foribó, héen zodi hoódde óile honó maniba né? Honó maniba né? Át tulo sai. Allah gan no faibo, no faibo, no faibo. Añára Arkanot sóiyi zibá mehénnot goré, híbar hañsé buk lagai, azi óite jihad goríballa, zetúnor mazé dhak mare, etúnor mazé razi, Allar adai. Incállah razi no né beggín? Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Aró zure, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Al jihad, al jihad. Al jihad, al jihad. Sabiluna, sabiluna. Sabiluna, sabiluna. Nare takbir. Nare takbir. Ar no lamaiba. Allah añárar zedún maa boinain, zedún kempot asé, beggúnore, bidecót asé, oinno decót asé, forbacót, maa boinain, beggúnore, nizor zamai, nizor fua, nizor bái, ofisot, moto góror zimmadari, ziba murubbi asé, ibar gura gór yiánor fura hefazot gorar zimmadari har? Murubbi ibar. Zoriba hoikká zar, bou hoikká zar, fuain keén gorer, iínor zimma har? Góror uzi. Mahaldar zimmadari motuwallir. Mahaldar zimmadari motuwalli nai, borlokor zimmadari mazi. Accá, zar zimmadari tar kintu. Mazir borlokor fura bisar gora forok, fua tula forok, fua haçi diya forok, siyasi ofisot za forok, fulicor ere za forok, har zimmadari? Mazir. Accá, beggúnor zimma har? Mazir. Zer fua uggwá biya gora diya forer, mahaldat bou ainné, híba biya gorano mazir zimmadari. Ói no né? Ói bole. Accá, mazi zodi moulovi sáb asé enten, mazi zodi moulovi sáb no, alem no, híba biya gora dile neka óibo né? Ó bazi, itará beggín edde lega ho. Hé? Zimmadari zargán tattún, zargán. Mazir zimmadari hodún asé? Híbar zimmadari borlokor za asé, inor zimmadari har? Borlokor mazé honekkán bezal óiye age hare tuwa? Fulice hare tuwa? Fotor mazé lottaiye hare tuwa? Siyasi ofisot hare tuwa? Mazire tuwa. Fura borlokor zimmadari. Zeén mazir kiyamotor maçor mazé fusár loibo, mazi sáb, borlokor maincé namaz no foiccíl né, zuwa kélail né, tas kélail né, zena goijjíl né, tuñí hono saila né? Fiça dhabol, fiça dhabol. Hétolla hoó de, Imam Huseinore hái. Te misá hotá no, hók hotá? Toi añáre dóri galali gore. Bái, mazi ókkol guccá no óiyo, zimmadari dahá didde. Borlok ola beggúne hoibo de mazire fiça de. Borlok ola beggúne ki hoibo? Mazire fiça de. Hoó de añí no tuáñrar bálai goijjílam de, adár idda dakile gílam de, siyasi ofisot gílam de, intin no buzí, toré fiça. Kiyá? Tui beggín goijjíli, zuwa kéla dile baza no dos. Tas kélaile baza no dos. Zena goille baza no dos. Itar bou ite nizagói baza no dos. Beit kélaile baza no dos. Betella kutella ham goille baza no dos. Bana ekkán hoiyódde. Tui zodi cesta goittí buli fariti, tor zoriya añára jahannamot zaidde. Allah hoibo de no ki, tui ai. Fiça dhabol, fiça dhabol. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Añára jahannami óiye de no, itará banaiyé de. Fuainne hoibo de añá óiye de no, baf maye banaiyé de. Pablike borlok ole hoibo de añára goijjí de no, mazir zoriya goijjí de. Mazi hári no faille hoibo de héd mazir zoriya. Héd mazi hári no faille hoibo de kemp lidaror zoriya. Hítare hári no faille hoibo de fulicor zoriya, fulicor fiça. Fulic uddá basi no faribo kiyamotor maçot. Tuáñra hoçé gila? Fottí ekzon kiyamotor maçot sual goribo né no goribo? Hotá buzón né ze? Yar fore hoibo de, añárare zodi bari duwa óile, zimmadarore sari bari de, hoiye hone Allah. Sura Ahzab, foijjé de íba 67 nombor, foror íba 68 nombor. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Dabol azab, dabol fiça, har uore? Zara zimmadar. Bouwe fiça hábaibo zamaire, fuainde fiça hábaibo bafmare. Motuwallire fiça hábaibo Maldaye. Bollokola fiça hábaibo Mazire. Fura beggíre kiyamotor maçot haré bazai dibo? Haré bazai dibo? Hé hísabe tarár zimma, ciyarmenor zimma, inuwan, empir zimma, fura upozela, thanar zimma, upozela, zela óite loi, montiri, presidentor zimma, fura dec. Razar zimma, fura decóre cánti babe sola, halalir fóte sola, har zimma? Decór raza, montiri zará asé ítara. Fura duniyare cácon gora, fura duniyare, hoó de huzur, ebar buzó. Házar president, Amerikar president, Jarmanor president, New Zealandor president, Kanadar president, Dubair president, Malaysiar president, Indiar president, Raciyar president, fura duniyar president, beggínottú aró dami president ulamaye keram. Subhanallah bolo. Hoó de huzur kene? Añí dolil só dim incállah. Beggínor zimma, razar zimma, zar decóre te sola. Bangladecór razar zimma Bangladec sola, naki India? Há? India sola Bangladecór zimma? Borma sola Bangladecór zimma? Bormar. Kintu ulamaye keramor zimma, fura duniyai, pitibir zettór asé, beggínore suza bafe rasta dahái don. Farikun fil jannati wa farikun fis sair. Ikká zaile jahannam, ikká zaile jonnot. Dane jahannam, bame jonnot, bame jahannam. Ikká zaile fiça hábi, ikká zaile cánti fabi, ikká zaile halal, ikká zaile haram, ikká zaile jonnot, ikká zaile jahannam, ikká za dahái don, mana goron, bura ham dekíle áte fiça don, kemota no táile zubane baza don, tao no faille sinta fikir gora, fura duniyar Amerikat asé de, tarár uddá zimma, ulamaye keramor, ulamaye keramor, ulamaye keramor. Subhanallah bolo. Hoó de huzur óine. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar, kolimawala, mumin, zará لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, zará imandar, taráre hoó de, قوا أنفسكم, tore jahannamottú basa. Ar Bangla torjoma gorí de, tore gayanore hontú basa. Añí hoiddé na, Allah hoiyé de, Sura Taharim, 6 nombor ayat. Kuran meli fusár loiba alemottún. Zará Ingilic, Bangla buzó, Barmic buzó, Kuranor torjoma asé. Sura Taharim 6 nombor ayatot ki hoiyé? Tolottún 70 basar mazé Kuranore mani goijjé fusár. Zará Arobi no buzó, Urdu buzó, torjoma Kuran meli saiba. Zará Bangla buzó, meli saiba. Zará Barmic buzó, meli saiba. Zará Ingilic buzó, ayat ibar mani saiba. Ek lombor hoiyé de, gayanore hontú basa? No mato? Hontú basa? Jahannamottú basa. Dui lombor mazé, وأهليكم نارا, tor foribarore, ahalore, ahalore jahannamottú basa. Hoó de ahal kara? Ahal hare hoó? Ahal hare hoó? Onorar ahal, dahá diye bar. Fottí ekzonor ahal foribar. Motualir ahal Malda, Mazir ahal Bollok, hed Mazir ahal zeto Bollok asé, Kemlador ahal fura Bollok, thanar osir ahal fura ek thana, Falonghali óite Cáfoddiya foijjonto ahal har, Kennaf thanar osir. Fura Kennaf óite Ukiya foijjonto, ói fura Ukiya óite Cáfoddiya foijjonto empir ahal. Hé hísabe montirir, razar ahal fura dec. Ahalore, fura decore basaibar fikir gora, ó presidentor zimma. Fura Amerika óite loi Kanada, Amerika, New Zealand, Switzerland, Yemen, Oman, Jordan, Bahrain, Dubai, Saudi Arab, Arkan, Bangladesh, Pakistan, Afganistan, fura duniyare basaibar cesta gora, fikir gora, ó ulamaye keram, tuáñrar daitto. Subhanallah bolo. Allah diye zimma añárare. Allah hare diye? Añárar zimma diye. Hé hísabe alemottún bura ham dekíle pawar táile áte baza diya foribo, héttun no táile zubane baza diya foribo. Zimma ha? Fura duniyare cácon goríbolla, rasta daháibolla di feçáiye de hare? يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. E Rosul, añí tuáñre toblig goríbolla fathái, tuñí toblig goró. Toblig wala giyói zimma diyé hare? إن العلماء ورثة الأنبياء. Añí zargói, añár fore, añí Kuran, añí beggín dayari gosá di ulamaye keramore. Ó ulamaye keram, añár daitto falon goríba. Rosul asé né? Rosul asé né? Aibó né? Beggínottú aá foribó. Rosul asé né? Aibó né? No aibó. Te daitto hare diya? Hóde alemore no maniyum. Alemore no maniyum. Bou hone ham gorí dibo? Maziye. Kualot dukere fellam. Fulice. Fulicor uddé di no ham gorí di. Hore fulice ham gorí de. Huzur, amnare dorkar, ki korbo bái? Waz korte óibo huzur, etoduk na, samanno ekta kaj ase, zodi faren huzur, help korben, biya kormu. Ki korte óibo? Ektu zodi milaiya diten bála óito, 2000 taka dimu. Ho házar taka? Hána háiye de 2500 tiya. Tiya diye 2000, ho házar? 4500. Gari bára, gari diye de yián 3500 tiya bára. Mutamuti 9000 tiya foijjonto giye. Biya gora diye hone? Moloi. Hone gora diye? Hóde moloi loi biya no goijjum. Osubida ki? Tui Mog bagiri. Moloi sára, moloi no laibo, zatiyo Mog bagi. Mog bagi ki hóde? Moloi no laibo mani Kuran no laibo. Ki no laibo? Kuran no laibo. Suza Islam. Tera mera goijjo. Onorare dahá di nai. Hóde huzur tara nole ahalak ola, Rosul ahalak ola accíl, hór huzur tara ella goro. Rosul ahalak ola accíl. Rosulore fiça diye de no funo. Rosule fiça dil diya, fen udda guli felai. Ahalak ola, ahalak ola. Rosulore hoiye de, "Ó Umar, tolowar át lo, ó Abu Bokkor, laçi lo, keén goittam, ai ebar, hare ditam, Abu Jahallor guccí diyar fiça de." De, jongo Bodoror maze durai fiça diye diba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rosul bole sida accíl, mane sida accíl ni funo, uá keno funo. Abu Bokkor beci sida. Ekdin ek suaror maze, ek kuaror maze nafang gori felaile zobore. Se diye bisar. "Ó Muhammad, ki hóde? Onor Abu Bokkore añáre suar mari ek kuaror maze ut gori felaiye. Añí 2.5 gontar fore uc óiyi de. Te bisar gor." Rosule hóde Abu Bokkore de ham no gore. Goille Umore gore de. Hone bola? Ham no gore de. Suar hone de de. Fiça hone de. Hóde no, iba Abu Bokkor. Tui no sinot de Umor. Ó no de, iba Abu Bokkor. Uf, Abu Bokkore de maze suar no mare. Abu Bokkor fiça há de na. Beci sida. Hóde oi, oi, Abu Bokkore diye de suar. Hóde Abu Bokkor ella suar diye de biyuc óiba. Dahali accé. Ó Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu, tuñí naki tare suar diyo? Hóde, kiya? Kibábe diyo? Hóde suar uggúa diye thík asé, ar uggúa dito buli hítare ekkuar sida hólon niza goitto. Ze diye. Hóde tuñí de ella gorí no maro. Hóde zettót maze Allah de Rosulor bonnai cúru goijje, bordac gorí no fari di de fiça. Abu Bokkor sida, sida, sida Kuranor raga thaile, Rosulor raga thaile, ar sida no táke. Zodi sida tákile, hítare ki hoibo? Ada hijara. Furaiyo no. Onorare añí juab di ebar. Rosule thaimor uore tolowar solaiye, átiyar solaiye, fiça dibolla ejazot diye, jannat tannat hári fela, Rosule hoiye de thaim asé. Munafekore giyói. Hóde huzur moloi ókkol, ahlak olar bútore Rosul hoilla ahlak ola accíl, ói. Rosul hoilla ahlak ola accíl, ói karone Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boi táikke gura fua uggúa aiccé, "Ó Rosul, ammaye hoiye de, onore zubba dito hoiye." Hóde añáttu gat asé de, íba asé de ar nai. Amma, uggúa asé de bóle Rosulottún, híba ari. Ya Rosulullah, í onor gar uggúa dito hoiye de. Rosule kúli, hare dibolla toiyar ói giyé? Hé nahala Rosulor, nahái hábai, garin diye, nizor bicánot beimanore zaga diye, bisar goríbar cót soman bisar goijjé. Kaforor thiya Rosulor hañsé zoma accíl, Al Amin, amanotdar, sóiyi accíl. Ahlakot, Allah Kuranor mazé gúcona diye. Héttor ahlak ola honikkáre ar zominot no fadai, subhanallah bole. Rosul ahlakot fadha masu. Ek nombor, golden A plus, Rosul ahlakot sera. Kintu abar Rosule zeéñtte kemota solan, tolowar solan, átiyar solan, hono beiman muntu tiyai no fare. Hosu haçe fele, haçe fele. Subhanallah bole. Fottí zagar mazé ahlak no dahá Rosule. Uggúa bole zoura háp, fissáfottún baite. Ki háp? Zoura háp. Zoura háfe manúic dekíle afá de. Ói bole. Buzí óre hoó de náki no buzí? Zoura háfe manúic dekíle afá de. Nisílo. Tóile geñi sa uram maijjó na. Thainna háfe de hoóre. Zoura háfe manúic dekíle duñre hoóre. Toi zoura háfer ham óilde hoóra. Ar hoóille basibo na. Bicúlla háp. Fissáfottún bole bait óiye. Fissáfottún bait óiye. Fissáfe hoódde toré aññí diyan nosiyot gorá. Ki? Ek lombor, zam dam kun no maribi, guccá no salabi. Dui lombor, halalir fóte solibi. Cóñçore rahám goribi, borore izzot goribi. Hone hoiyé de? Fissáfe bole hoiyé de, zare tare no goris, gorom no dahás, thánda ói zaga foribo, zikir dua diye bole. Zoura háp fissáfottún bait óiye, ki ói giyé? Ebbe halak ola thánda ói giyé. Yá bole zetto cída ói giyé, ze háfore goruwe sóole dekíle duñr de, hé háfore bole undure faile les dóri than mare. Benge faile bole aiyóre matár uore boitá. Benge faile bole gaor uore, undure faile bole les dóri than mare, sóole faile uram mare. Fissáf bole hóbor giyé fissáfor asé. Hóde añár abasta beci hóraf. Hóde ki? Hítar bole thaime thaime fissáfe hoiyé de, mac for for añár loi kiyólla abi dehá goittó aicc, muri toré hoiyé de. Giyé bole, hóde tor matá tata leká ói giyé, santa mera giyé kiya? Les teke leká ói giyé. Ó fissáf, onottú bait óilam, one hoiyé de honikkáre kessú no goríbolla. Hédin loti aññí cída ói giyói, undure faile añáre lesot dóri thane, benge faile matár uore uçe, sóole faile uram mare, maincé faile bari mare. Toi kessú no goró. Kiyá? Toi one hoiyé de cída óibolla. Óre biyakkol. Toré hoiyé de betella kutella no horíbolla. Zare tare fec gorí no uçíbolla. Honikkáye agat goille toré gas gola dile sai tai to óibi. Toré lesot dóri undujja thane, héçe toré cída óito ói diya. Benge matárottú muti de, híyaye toré aññí zikir goittó ói niki? Toi, tor gas zodi agat gore, hítare mangula bera hoór maribi. Zabar. Yá, yó, ulamaye keram, ahlakor 53, elomor 53, zikiror 53, Kuranor 53, dinor 53, hedayotor 53. Fottí rastar muda, fottí zagar mazé fosad óile milai doiya, soman gorí doiya, ulamaye keram. Hé hísabe ulamaye keram hóde, hóde ulta fulta hotá ká hoó. Ulum zattat Kuranor agat aibo. Zedin Kuranor agat aibo, hédin alem cída táibar jayez nai. Ó ulamaye keram, ebar diyaiyóre goddena berai kun mar. Kuran solar zimma ulamaye keramor daitto. Hár daitto? Hár daitto? Ó ze Molana Umar Faruk, Mufti Umar Faruk Rahamani, norom mikká bái eba. Ebbere beggíne gas gola diye. Ontum, ó, Malaysiattú ezzon, Canadattú ezzon, Bangladecóttu ontu ontu. Hóde íba ki moloi, hóde bolod goru. Goru suda, foru suda, za asé, haré hoó. No fúno video. Mufti Umar Faruk. Beci cída, ahlak ola dikké ba, beggíne gas gola diya cúru goijjé. Ahlak daháiye de. Háfes ói. Yar fore háfes ói baade alem óiye. Alem ói baade mufti óiye. Toboligor mazé cár lagaiye. Háfes ót ek lombor, elóm ot ek lombor, tobolig ot ek lombor. Mufti foijjonto eçé ek lombor, ahlak ot ek lombor, baf ma sailé ek lombor, nana gucthí sailé ek lombor, fura dinor gujjali sailé Mufti Umar Faruk. Añáttu zana asé, 13-14 bosór añí bála foriso. Híbar fore tobolig gorí de bout der ór. Híbar ehón toboligor somot híbar beci der ór lotte de. Onora to kemfot waz goré de lotte de. Te Moloi Umar Faruk, ziba Mufti Umar Rahamani, onora eçé no aiyé? Ó, no sino? Wazor video no dehó? Moloi Umar Faruk ziba waz goré. Híbaye, híbar Kuranor mazé hoiyé de, alem ókkolore ekkán daitto diyé, "وأهليكم نارا", ahlore basa, ummotore basa. Ó Umar Faruk, Allah zimma diyé, héen hoiyé bar, Moloi Umar Faruke híyan zimma ada goríballa, nas gan goille jayes nai, jahannamot zabi, gan gaile jahannamot zabi, ín goille jahannamot zabi, nasile jahannamot zabi. Ó bái, híkka zaile jahannam, híkkattú ai, híkka za jonnot. Dahá diyé bar, bolod goru, fola goru, gas gola diyé. No de. No de. Toi norom fai ebar gas gola diyé. Ó beadob naforman, Kiristanor dalal. Ebar añáre de. Añáre de gas golai. Gas gola dileyó, tolwar salaileyó, fiskol salaileyó, dole hailleyó, beçi fuaindóre sesaileyó, rurot salaileyó, zeén goríbi gor, tukura tukura goilleyó, Kuran sola, alemor daitto, alemor daitto, ulamaye keramor daitto, Islam sola, subhanallah bolen. Har sola, har daitto, nomaz ka? Bara mosjidor zimmadari. Añára mone gorí de, bara hoóde, mosjid sola, madarasa sola, fura ummotore sola, Mog bagir uddá fot dóri fare, no faille fiça di fare, kolima forannar zimma alemor. Hétolla bout Mog bagire, Allar Baitullah toidde Allar kosoma, Mog bagire fot dóri thiañ di buzáiyore, kolima foráiyore, jonnotor rasta dahá diyé de, híba óilde ulamaye keram. Subhanallah bolen. Mujahedor eçe zaiso na, zaito óile de no do. Bana duan loi boi táko musarat. Zaiyore sai no faro, Mog bagi musolman óiye de. Añí nize foráiyi Mogore kolima. Hindure foráiyi, Mogore foráiyi. Hoóde huzur, one ki hoó? Kessú no hoói añí. La ilaha. Ki añgor no zais? Héçe kessú nai. Toi hoikká zaitam illallah. Añí zikká zar ikká za. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Allar Rosul. Iín beggín ledar fedar. Hoó de niki? Hoó de. Toi ikká zaile, toi goijjí de ín, but fúji de, kiyamot zaiyóre, murti fuza diyé de, Allah hoó de faki firala. Beggín mane maf gorí dibo, tui zodi ekbar foros, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hoó de osubida nai, kolima foillam, foijjé. Hoó de añí zettót kolima foijjé huzur, añár bou gese ga. Añár bou গেছে, কই গেছে? শ্বশুর বাড়িতে। এবার আমি থাকবো কই? আমি কার সাথে থাকবো? রান্দা বান্দা করবে কেডা? আমারে হেদমত করে কেডা? আমার বউ লাগবে হুজুর, আমি কিন্তু মুসলমান আছি, আপনার কথা হুজুর। অসুবিধা নাই, 11,500 বউ আছে। তল্লা। Hare biya goribi? Hoó de huzur, uggwá gom mikká moloi sábor zí biya gorá di. Subhanallah bolo. Tota, yián Islam. Islamor hoó de huzur, yar age de betella kutella añí moloire galali goijjí. Hín, toré eri beggúnor age jonnot dibo de. Alhamdulillah bolo. Za goijjós tamam, za goijjós. Ó Rosul, aiccílam de tuáñra haçibálla. Añí Umar, doya loiya. Saidde obosta hóraf. Abu Jahil óilde batpaçor prodhanmontri. Abu Jahil, ite óilde thík unangar hozom bole. Itarare no óibo. Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam nai. Tuáñrar ikká bazi durud corif uddá no foro. Rosulor nam hoile ki fora fore? Rahmatullah alai. Ói bole. Ó kubal, hare buza. Rohingya Musolman, 13 kezi diye, sallallahu alaihi wasallam, rahmatullah alai fora giye, ar 13 kezi dile, céc, koliboddho céc. Bái, osubida nai. Onorattú maf sai, guccá no óiyo, Rosulor nam fúnile, sallallahu alaihi wasallam, buzurgor nam fúnile, rahmatullah alai. Sahabar nam fúnile, morotfua óile roziyallahu anhu, maiyafua óile roziyallahu anha. Fariba to incállah. Añár hotár mazé hono betal ór né? Añí zani betal óibo. Gom no laile onora hombol zai gúm zo, hono baza nai. Fozoror namaz foribo. Kintu añí hoódde no, Kuranot hoiyé de, Allah hoódde, ó moloi sáb, toré yó fiça. Kiyá? 12 bosór no fori, añáre yó fiça, hoó kiyá? Zodi hók hotá no hoós, moloire yó fiça. Te fit basa no foriba? No mato ká? Añí din na bouwore hoódde uth. Gori sai. Hoó de 2:30 baijje de. Uthce na? Te 2:30 baze hoçé zaitam? Tahajjudor namaz foitti. Etú raitta, te tahajjud bil uçí baade fore de ni? Bouwore hoódde, hoó de kiyá, tuñí foro de na maze maze. Te añí foille, añáre tule, torile dile niki? Añáre tule, torile dile. Eçé uddá no de, zamar gín bouwore, bouwor gín bouwore, zamar gín. Mot gora. Zamar gín zamare, bouwor gín bouwore, bouwore 13 kezi, zamare 13 kezi, zamare yó 13 kezi. Hédin ezzone giyé bóle, hoó de añár bouwor balti bado. Hoó de bouwore di feçá goi. Kiyá? Tui datar nai. Hítattú bou duwa. Data, híte bou cóñço héçe. Honnuwar héçe? Cóñço héçe, híte datar nai. Hoó de saiye bóle datar. Hoó de eçe de tui nai. Hoó de añí nai, kintu añár bou. Tor kata bou da, añí da. Tui datar táile tor bouwor ki fabi de? Balti fabi de. Duniyait uddá no de bouwor gín zamare. Te na? Ó ala data nai bóle. Data boro no de. Bouwore hoódde, tor tahajjud tui for. Hoó de añí molor bou. Allar kosom gorí hoódde molor bouwore bari 11 beci maribo de. Hoó de kiyá? Añáre ammaye mole zama diye, aró fiça ari. Tui molor bouwore gúm zaga tákili. Hoó de niki? Te hísabe zar dóro talla. Molor bouwottu tahajjud. Uitarottu ar ki fora foribo? Namaz soba. Beci fora foribo. Molor bouwottu beggúnottu ar Kuran beci fora foribo. Uitare ek fistá foille molor bouwottu dui fistá fora foribo. Uitare zodi subhanallah ekbar hoile itarattu tinbar fora foribo. Hé hísabe toi alemor bouwottu amol ki gora fore? Kiyá? Alemor bou beci dure hom za. Hítarattú amol beci gora foribo, óite zale beggín moloiye gorí de, beggín moloiye. No niki? Te tuáñra no hoó de mole bou mango. Noóile hoitá né, kiyá? Mole sábe faní aní de, bazar aní de, beggín gorí de, sabon surai de, ges surai de, beggín aní de, bouwore hoçé raké? Te bouwottú tahajjud beci fora foribo? Ó bade no hoó ká. Uzur tará dhor lage de. Hattú fora foribo. Bái, añí háñcibálla hoiyí de no. Yián buzaite saiyí de, zamar tahajjud loi bou jonnot zai no faribo. Bouwor tahajjud loi zamai jonnot zai no faribo. Zamai nomaz fore, bouwe hoó de osubida nai. Añár zamai 11 ottó fore. Hoó de bóle, hoó de añár inot de foijje. Hé hísabe tor zamaire bari dhabol, tor uore dui bari, zamaire sair bari. Beci foijje de tolla. Toré hone hoiye, bouwor namaz foitto. Faribo né? Faribo né? Bou aille de, dhoóñr bái Allah, sóinno gor aiyé de cóñço bái. Faribo né? Hé? Ekzonoré sóinno gora bóle, ar ekzonoré no gora. Tará dóri ainné. Hoó de tin zonoré beça. Hoó de kiyá? Añáttu boddaré goto bosór sóinno gora, e dóronor añáre ká gora gora. Óibo né? Hoó na ekzonoré naki beggúnoré gora foribo? Naki ekzonor haçi loibo? Ek boromma tin nombor uttú asé, ekzonore bale beggín, ekzonore haçile beggín óibo né? Aifor hotá no, tin zonore. Yián Islam. Yián ki? Islam. Morotfuaye sóuwa, akika diye de dui borat. Hoódde huzur, añí fua dhoóñr gorí manibo né? Haçibo né? Beggínor hók ada gora foribo. Allah añáráre sóiyi buzíballa toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hotá hon dóri de. Alemor zimma, fura ummotore jahannamottú basai jonnotor rasta dahái don har zimma? Har zimma? Ulamaye keramor zimma. Ulamaye keramor zimma, yián zimmadari. Hétolla alem ókkole hoódde ikká zale jahannam, ikká zale jonnot. Hoódde molori ne kiyá báiye? Hoón né nohó? Hoón né nohó? Uggúa maiyafua. Ki nam hoiyé de? Farhana, ki nam? Hé? Farhana naki Farhana, zikká boggoi. Maiyafua, musolmanor maiyafua. Har maiyafua? Musolmanor maiyafua. Híba Kanada noóile Amerika, héçe giyé. Zai baade en bafe ze hotá cúru goijjé, hoódde forda hoçé asé de, Kuranot nái. Forda Kuranot nái. Cehera guron Kuranot nái. Hezab don Kuranot nái. Maiyafuain górot boi tákon Kuranot nái. Maiyafua rastar mazé zai no fare, Kuranot nái. Maiyafua iín gorí no fare, uún gorí no fare, iín gorí no fare, Kuranot nái. Toré hoiyé hone, hoódde moloi ókkole añáráre Bormate eén goijjé, Bangladecót aiyóre moloi ókkole añáráre hoódde górot búa gorí raké, baáre zaito no de, sóori goitto no de, niyolto no de, prem goitto no de, bálobaca goitto no de, zak zaito no de. Óre bodmac maiyafua, háiwan, tui zatiyo kafer. Beta ki nam? Ki nam? Farhana, Farhana maiyafua, zibáye bidiyó ziyán diye, híba kafer, híba kafer, híba kafer, híba zodi burka dileyó, tuáñra musolman hoi no fariba. Hoódde huzur kibábe dolil dila? Híba Kuranor ayatore ocikar goijjé, zibáye Kuranor ayat no mane, saf saf beiman, bak bagir kafer. Híba alemore mana goijjé, alemore no mane to no mane, Kuranore inkar goijjé. Ki no mani hoiyé de? Direct Kuran no mani. Házar ayat asé Kuranot. Allah subhanahu wa taala sura Nuror mazé fottí guna guna ayat, forda, hezabor 30 nombor ayat, 31 nombor ayat, fordar, hezabor. Sura Ahzab, héçe meli sailé beggín forda ayat. 59 nombor ayat, forda, direct Allah Rosulore hoiyé de, forda goríballa. Hare hoiyé de? Rosulore hoiyé de, direct forda goríballa. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zanai diye, esposto ayat, "Ya ayyuhan nabiyyu", ó Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hare hoiyé de? Hare hoiyé de? Ya ayyuhan nabi mane hon na? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zar uore Kuran nazil óiye, Rosulore hoódde, "Kul", tuñí hoói do. Hoiyé hone? Hoiyé hon? Age fúno. Hoiyé hon? Allah. Hoódde hare? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Zare no banaito Allah, duniyai kainat ín no dolaito. Hé Rosulore, zibá fura duniyai corom haya beggín ek dhákottu dile, Rosulor corom haya ek dhákottu dile, har gín baribo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gín baribo. Hé haya corom ola accíl. Hétolla Rosulore hoiyé de, tuñí beci beci biya goró. Biya goríba, tuñí forodar hotá, gufonor hotá, bútoror mosola, bouwore cíkaiba, bouwe ummotore cíkaibo. Subhanallah bole. Amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha hoiyé, Rosul en cormida accíl, uggúa juan maiyafua zeilla corma, házar gún yáttu cormida accíl Rosul. Hén Rosulore hoódde, "Ya ayyuhan nabi, ó Rosul, kul, hoói do, li azwajika, tuáñr bouwaindóre." Hare hoóito bole? Rosulor bouwore hoóito hoódde Rosulore, "Tuáñr bibiyaindóre hoói do, wa banatika, tuáñr zerfuaindóre hoói do." ونساء المؤمنين, zedún musolman iman ainné dé, kolima wala maiyafuain, tarare yó hoó dé. Ek lombor hoiyé, bouwore hoó dé. Hare hoó dé? Tuáñr bouwaindore hoó dé. Tuáñr zerfuaindore hoó dé. Musolmanor maiyafuaindore hoó dé. Musolmanor maiyafuaindore hoó dé. Ki hoitám? يدنين عليهن. Tarare guri rakíto hoó, dhali rakíto hoó. Guri rakíto hoó, dhali rakíto hoó, ki dhali rakíto? من جلابيبهن. En ekkán jilbab hoó dé, en ekkán ciz, ziyán matáttu dile kuarot surgira foijjonto ki zagói? Guri zagói, ibá buro hók, hezab hók, saddor hók, ziyán hók goi, en hoór gat dito hoó, zabaito hoó, matár sulor óde dahá no zaban, surgir ódde dahá hélla gori guriyóre solito hoó, tuáñr bouwaindore hoó, foila hoiyé dé ki? لأزواجك, bouwaindore, وبناتك, zerfuaindore, ونساء المؤمنين, zedún musolmanor kolima wala, mumin hare hoó, zara لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, tarare yó hoó dé, يدنين عليهن من جلابيبهن. Tarare hoó dé, en ekkán hoór gat dito, zafaiyore finto hoó, matár sul óite nok foijjonto dhaki zagói, yiánore hoó dé jilbab. Yar fore zodi théngor honó dhakottu dahá za, mouza finto hoó. Ki finto? Kiyá mouza zodi no fine, añçibar somot de buro hái maille surgira dahá zaibo, théngottu dahá zaibo, hétolla ki fin? Addí ot buro hárat, eddúr osubida nai. Mouza fin, tor ol dahá no zaban. Yián dahá no zaban. Añí hoódde na, Allah hoiyé dé. Sura Ahzab, meli saiba. Kuranor 59 nombor ayat. Allah hoódde Rosulore, يا أيها النبي, ó Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr bibiyaindore hoó dé, tuáñr zerfuaindore hoó dé, mumin maiyafuain zedún, kolima wala musolman, Amerika, Kanada, New Zealand, Switzerland, Yemen, Oman, Jordan, Bahrain, Arkan, Pakistan, Afganistan, India, Borma, Rengum, Malaysia, zeçe zeçe asé, tarare zanai do, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñre añí duniyar president banai fathaiyi, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ekzonolla naki fura duniyalla? Zogotolla. Fathaiyi, tarare hoó dé, en ekkán jilbab, bohu bosór, ziyán en ekkán sador, zeçe kessú dahá no za, sokkún dahá zai faribó dé. Héçe zodi kual dahá za, guná óibo. Sainna dahá za, guná óibo. Hoó dé huzur, cehera dahái fare bóle, zeçe eçe no. Zeçiyar mosola héçe. Kuran foille suwab, Kuran foille, lettigot foille, namaz toka foijjó no zai, ere letti ma Kuran lo. Funnan uddai Kuran foille suwab óibo ni? Hoile hoó dé ulta fulta hotá. Tosbi foille suwab, tin tosbi ada goille suwab, tin tosbi ada gorar maze lettigot goille. Héçe misá hotá hoile guná, no hoile guná, no hoile Mog bagiye dura, lot táiye. Hé duniyar maze añár bouwe dikké, uggwá musolmanor maiyafuwa, lot táiye. Maiyafuwa matile guná né? Onorar ki guná nai bolla? Ottai. Tuáñra Kutufalongor maze etó lote bálobacá goró. Ar zonor toi ulta, toi matile guná no gá óila. Uggwá maiyafuwa ar uggwá morot tole bale kole matile guná né? Toi maiyafuwa, añáre maiyafuwa ibáre hoódde, "Afa, añáre ki tuáñr dorza kúli do, lukai táitam." Ó mare, morot tole matile guná, no matile guná, no mata foribo tottún. Kiyá? Híte ki hoiyé? Añáre Mog bagi duradde zaleme. Hé duniyar maze morot ibáre tor góror bútore, fetir bútore zaga de. Hítar zan basan foroz, zaleme dura. Mog bagi añí fusale, e dikkán ikká giyé de, zibon uddá no di. Bos. Misá hotá hon zai, zeçe eçe no. Sekot táile misá hotá. Hé, tor bari, hoó de Somiti Fara Cox's Bazar, Boli Bazaror. Bormar Somiti Fara bóle. Ke misá hotá tila? Ere misá hotá hoite hoite. Zeçe eçe ke misá hotá bazi. No hoile hók hotá hoiba. Añí kemfor, sar añáttu za fore. Suza ho. Tui zodi Rosulor torikale solos, Kuran moto solos, tore armi fulice somman dibo. Subhanallah bóle. goró de, te hísabe zalemottú bacibálla asé. Zeçé eçé no, toi yó forda gorá, maiyafuaindór gaat át dile sóab né guná? Foilar ká monot asé to? Maiyafuaindór gaat át dile sóab né guná? Hé hísabe taltu boin loi musafa gorí faribó? Azazi. Faribó né? Mobailot miss call, direct video, ek bebondo. Zibone dibo na. Zibone zodi za disi, huzur, wada goittí ze Allar Baitullah bútore kanot dóri, zibone taltu boinor sáte kotá bolbo na, miss call dibo na, nombor táke ekdom delete. Allah kobul gorí louk, bolon Allahumma amin. Tohón taltu boin loi matile guná, dórile guná, matile guná, dórile to dabol guná. Ehón taltu boin loi dóijjo dóri foóre laime de eçé fanit fori giyé, mosala buijjó abar. Ulluk ulluk faní hár, zeto to marde zargói, besiri Hasina zane juwan. Maye mana goijjé bóle, imam sábe mana goijjé de, taltu boin loi no matito. Íte ekbare totta saiti aiyóre sai táke. Hóde beça, añára na hasuri no zani, bazi maiyafuare tuli lo na. Hóde íba bargó maiyafua taltu boin, huzure imam sábe juban maze hoiyé de, guná óibo. Ó bái, héçe ar guná no óibo, tui zam mari taltu boinore kulot loiyóre age tul. Fuanot. Zodi more, fiça hábi koborot. Kiyá? Híbar zan basan no foror. Hé duniyar maze maiyafua íbare dóronor tolla ki asé? Gari accident óiye, gari naddiyóre fori giyé uldi. Hé duniyar thonthom ekkán bala hali, sakka gún or mikká. Añí hoóidde, e zora hoódde huzur are ki hoódde? Tor no saiyum né? Añí zindigi bór dekí aiccí de sakka nise, gari are sakka ore ká. Huzur, huzur, dar di giyé de. Ere tole maiyafua, fua uggúa gura fua asé, híbar duñr diyé diyé. Maiyafua uggúa asé burha gat diya, híbar sakkar tole fori niyóre fare. Añí zaiyóre hétun tani niyala di. Añí zai garittú lamiyóre, taniyóre ar uggúa morotfuare dhakki, taniyóre añí nize cúndor kiyal fatari dóijji ebbe niyala di. Hóde moloi ókkole no hóde maiyafuain loi matile guná, huzur tará de bedore. Te kiyá lagiya? E hambara, masala no cíki. Masala cúndor gorí cík. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Allar Rosulor hádis, أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Elóm cíkon foroz, hoddúr? Mane haram halal. Hé? Bouwar dháke zaile dua hon no foribo. اللهم باسمك أموت. Kualor dua. Híba gumor dua. Héçe, héçe ká foroz. Héçe dua hín cíka foribo no foribo? Háñcibálla hoóidde no. Hín dua cíkon nam baf mar zimma. Hétolla hoódde moktobot binna sóore, eskulot no de feçá, fojorot tor maze zehen kula táke, moktobot alemor hañsé de feçá, dua hín cíkibálla. Hána háibar cót, hána háibar céce, hána háibar maze, koborstanot, noot uçíbar cót, garit uçíbar cót, dua asé né nai? سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Hána háiya óile forede dua. Ói bole. Ó bazi, tuáñra hon farot accíla borbad. Accá, tóile íba hána háibar dua. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Íba kiyór dua? Ki dua? Foónar uggúa kiyór dua? Híba garir dua. Híba kiyór dua? Mare affá dile suab, babire dile. Saiya affá dile suab foiye, zare tare di no faribi. Zare tare di no faribi, bái. Háñcibálla hoóidde no. Ó gairotala musolman, kúb sintar bicói. Tuáñrattú enke gairot nái. Moulana Umar Faruk, Mufti Umar Faruk, híba uggúa añárar beggúnor holiza, beggúnor matár tas. Alem uddá íbare siyar de, alem uddá íbare nize zaiyóre dawot diyóre waz fúne de, hélla uggúa beggúnor holiza holi sóiyi. Mufti Umar Faruk sáb, Moulana Umar Faruk, ottú zeén cáda, alhamdulillah, bútore yó héen cáda, Kurani elóm. Hé hísabe Mufti Umar Faruk sáb bana íba buli no, zedún Kuranor hotá hoó, Allah taráre lamba háyate toiba dan gorouk. Bolon Allahumma amin. Moloi Umor Faruk sábe dui saror hotá hoiyé, híyanor befare galali goijjé, za goijjé, hín goríbolla, hín zodi moloire galali goillé, hélla hotá hoilé, imanor agat aibo, dinot agat aibo, tor imanor agat aibo, tor bouwor agat aibo, nekar mazé agat aibo, tui jonnotor rasta tuáre fabi, hín no hoó cénko ulamaye kerame foramorco gorí Baluhálir mazé Bolibazar market ekkán ki goijjé? Miting goijjé. Jahannamot dibolla goijjé dé, náki ummotore basaibólla? Moloi ókkolore galali goillé, en en loibo yián buzábolla, ummot jahannamot zaibo de yiánolla, alem ól beggíne fet furanir zoriya ummotore basaibólla zimmadari alemor asé dé tolla. Yián goijjé mottor, kemfor bútottu óite, baáttu óite, Moloi Umor Farukore ze galali, ze gozob cúru goijjé, hóde íbare hái felo, híbare en goró, híbare on goró, híbare en goró, no goré, no goré. Ei yiánolla buli moloi ókkole hókkar mocuwara goijjé dé bera. Moloi ókkol beggín mili mocuwara goijjé dé, jahannamot dibolla. Ummotore jahannamot dibolla. Kemfolaré jahannamot dibolla. Hoódde hotá ínore jahannamot zaibo de éntu basaibólla. Jonnotolla buli jonnot zai no faribó de. Jonnotor dorza lon no faibó de. Ummot de e hotá cúru goijjé. Alem ki jinis hénke no buzíya. Yián forisoi dibolla. Tuáñra elle elle hotá alemore no hoiyó. Kibábe alemore esela goríbo, kibábe aleme hosúri goillé dahá dibo, keéngorí hoibo, hé hotá ekkán onusthan goijjíl Bolibazar marketot. No goré cúdi no. Goijjé, híyanolla buli moloi ókkolor ze obosta. 70,000 mati aiccé. Digiri wala óite loi. Bout asé elomdar. Bidecóttu táki aiccé. Hóde moloi ókkolottu miting gora foilla. Hóde yián héttor hotá niki? Ottor hotá niki? Hoiyé diri akiya bolot goru. Kela giya. Moloire ki hoiyé de bola? Atikka goru suda hoiyé ri, moloire atikka goru suda hoiyé ri ni? Ke de thondo botta hoiyé niki? Hé? Toi, iman kiyólla zade? Bol kélaile? Zilabi háile? Hé? Bái, ikkán no zai, dusaror hotá, mole ulama ekram miliyóre muhaddes, Buhárir ustad, Muslimor ustad, héçe Tirmizir ustad, Nasair ustad, Ibne Majar ustad, Abu Dawudor ustad, nai, Abu Dawud Corifor ustad, héçe din accíl. Buhári awal sáni farad ustad, mujlisot accíl, Mickat Corifor ustad, mujlisot accíl, mufti accíl, boro boro Cekul Hadis, Kurani hafez, héçe boro boro mastor, digiri wala, mazi, fura zedún beggínor matár zat, zine foijjonto añárar fuzzainnore, añárar alem banai dinor rasta dahá der, tarare, tara boiyóre mocuwara gorí dahá der de, ó bái, enol tuáñra elle óile dinottú dure zaiba goi, jahannamot zaibo dhor dhor lar, hotá ín no hoiyó, híyanolla ki goijjé de? Mocuwara goijjé mottor, alem ókkolore ze hotágun cúru goijjé, bair decóttun, Bangladecóttun, tuáñrattú de duk laiggé, moloi ókkole de sadaron boyanor mazé hókkar hotá hoiyé de. Mani duk laiggé ba, galali no gore. Folanar fua, dosanar fua, bolot gorur fua no dhake. Toó moloi ókkole, ulama ekram hókkar hotá de, híyate 10,000 mati ai faijjó fura duniyaittú, maiyafua ibáye Kuranor ayatore inkar gorer, alemore inkar gorer, honikka mati gel maiya. Buzá giyé de tuáñra yó, maiyafua ibá yó Kiristanor dalal, Indur dalal, tuáñra yó Mog bagir Kiristanor dalal. Ó maiyafua Farhana, toré hoói za, tottú imanor acá gorá no foribó. Zodi toba gorí zodi firi aiccós, alhamdulillah. Zodi no aiyós de óile, moutor ottór mazé hoói zabi, añí alem dei no faittám, Kuran dei no faittám, añí jonaza foraibó de Amerikar faduri. Kiristanor godfather, añár jonaza foraibó de Mog bagir lidare. Sóiyi né no sóiyi? Hóde añárattú alem no laibo, aleme duha de, zindibor duha diye de, Borma dóngco goijjé de, aleme bóle. Kottor munafek maiyafua. Borma asé, raikké, rakíbo de ulamaye kerame. Subhanallah bolen. Ehóno Arkanore basai raikké de aleme. Hóde huzur ere mastor, mastor, daktor, fottí zator giyé, hóde hóde alemor hotá dóri, har hotá dóri. Ehóno zar, zaibo yó, ehóno mehénnot soler, solbe incállah. Zotodin foijjonto hók no fai, Gulamittú azadi no fai, maa boinaindóre basai no fari, zotodin foijjonto hókumot añárar hók añára no fai, otodin foijjonto jihad solbe, solbe, juddó solbe. Fura duniyai zodi taral mailleyo, mana goilleyo, zora dileyo, aleme jihador boyan gorer, gori zaibo, incállah. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Awaz ettór, añárar dec honnán? Rokto diyum, jan diyum, bou fuain diyum, mal diyum, Arkan beimanore no diyum. Allah kobul goró, bolon Allahumma amin. Osubida nai, Mog bagiyo tak, Islam cúndor, Hinduyo tak, baza nai, Mogo tak, Kiristano tak, Sammayo tak, Murugo tak, Keccono tak, beggín tak, soman. Añára tuáñra zeilla solor, añára héilla soliyum. Kurbainna goru zoraiyí, Mogoré diyum. Yián Islam. Subhanallah bole. Osubida nai, mela óile Mogoré dawot diyum. Há, tuáñra hó, cúndor gorí táko, bifodot baijjí zaiyum. Foggín, ze hono laine, sucita goijjum, ze hono bifodot, Mogor fua fanit foijjé, Allah Kuranot hoiyé, Rosule hoiyé de, híba Hindur fua, Mogor fua óileyo, ó musolman, age tuli lo. Subhanallah bole. Islam hoto cúndor. Islam hoto cúndor. Hána háibolla saiyé, añáttu búk laiggé, híba Mog óileyo age bad de, yián Islam. Mogor fuale musolmanor fuale hoijja diyé, héçe bisar gorí baiccó, ó alem, ó mastor, ó dhaktor, ó kazi, ó bisarfoti, ó mazi, ó lidar, Mogor fuale musolmanore hoijja diyé, saádde musolmanor hosuri, tare fiça de, Mogore zita diyé, yián Islam. Tui Mog zat forok buli hoi, ki gorí no faribi? Beinsafi gorí no faribi. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Allah Kuranor maze hoó de, zodi bisar goródde óile, sóiyi bisar gor, ó baccá sáb, أن تحكموا بالعدل, adol bisar gor, soman bisar gor, hosuri hassá, zar hosuri tare fiça de, híte imam sábor fua óileyo tare fiça de. Yián Islam. Islame honodin honikkar hóti no gore. Islame zodi hóti goitto, Bormar Mogor fuain gura gura beggín etoddin fura zaito. Mog fara beggín soli zaito. Gas beggín dóngco ói zaito. Mujahed ehóno haz gorer, kintu gore de ze tolowar dóijje, tare gore de. Ze tolowar dóijje, tare gore de, kintu hare no gore. Hare no gore. Mujahede honodin gura fuaindóre no hare. Dóko datiya guli solar maze foijje héilla óit fare de. Maiyafuaindór gat, gura fuaindór gat, bura maincór gat, Islamot nai. Mujahedor komandare hoó de, zimmadare hoó diya, tuáñra zaiba, gór báñgi no diba, gas gusala haçi no félaiba, kéti dóngco no goriba, tarár gura fuain, bura, maiyafuain hóti no goriba, goriba ze gá uzu óiye. Tare goriba de. Gura fua loi táiyos, bafor loi tolowar solabi, bafor kena uddar, hare no goribi, fuare no goribi, faille fua kulot loi aniyóre rak. Yián Islam. Islam kobul goró no goró, ite gura fua. Kintu beimanor zatiye, tara hoó de añárar gán cánti, hoçé cánti munafek. Tara dahá diye gura gura fuaindóre gola sibiyóre maijje, kuat félai diye, foirot félai diye, gura fuaindóre zora diye, mari félaiye, guli solaiye, juander fuain, bura óite, hoicca óite, hoicca dóri niyói, bura gunore górot oindóra di gocco zali diye. Beinsafi cíkaiye hone? Mog zati beiman. Islam hín no cíka. Islamor dol cúndor. Umor kolima foijje de, Rosule tabis suaille no, kemota salaille no. Umor holla loti accíl de Umor. Aiyóre lasottún kolima fori imandar ói Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dolot faraiyé de insaf deki, subhanallah bole. Hozorot Umor roziyallahu anhu. Háled bin Walid ekkán lekkíl de céçi, Uhudor moidanot uddá Háled beimanor fokke jihad goijje, sáhaba keramore tolowar salaiyé. Hén Háled, Rosule ekkán leikké de, ó Háled bin Walid roziyallahu anhu, tui zodi saile faribi, Kaferor héntu zuddó no gorí, zodi añárar fokké gottí, duniyat cánti faiti, ahératot cánti faiti, tor kufal hotó dóinno óito. Hale, toré Allah demak diyé. Tui ekzon bir bahádur, tui kaferor fokké no tái, e fokké aití buli hotó bála óito tor zibon nan. Yián fúniyóre báfi saiyé. Saádde no ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam gom hotá hoiyé hén hoi, hétunor mazé Modina aái baade, ó Muhammad, za biyadobi kissú zuddó goijjí, kóma sai, maf gorí diba, 100% diyum, kolima foráiba, ehón foráiyum, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó Háled, tor nam Háled no, Saifullah. Allar dorbare, Allar dorbare. Subhanallah. Ze Háled kafer ókkolore dhoraitó dekíle, hedayotor malik. Rosule en hoiyé né, Háledore haçi féla. No hoó. Ó Háled, za goijjós goijjós, añí, añí bukot bazaiyum. Ibá óilde hók jomaat. Zedún goribi gor, beggín maf, añárar dorza kúla. Fottí din dhak marer, faáror bútottu dhak marer, fottí din mujahede dhak marer, fottí din awaz der, héntu maistore der, moloi sábe der, amir sábe der, cóñçoye der, boroye der, Kuranor ayat fori der, añárar dorza open, kúla, ze dol aibá aiyó, ze dunot aibá aiyó, nicá kuraiyó, gaza kuraiyó, zibá aibá aiyó, kolima wala báiyor dóle, dorza kúla, bát baijjí de bát, toré háwaiyum, átiyar añár górot toré diyum, buk bazai, Arkan amar. Subhanallah bolen. Fottí din dhak mare. Tarfore ke bezal goros? Tarfore ke dol forok goros? Buzá giyé de tor bútore bezal diyan. Ek lombor thiya, dui lombor zimmadari. Ek lombor thiya, ek lombor thiya no faibo, dui lombor zimmadari no faibo. Zimmadari edde thiyar acáre zodi jihad goros, zibonot Arkane no fabi, Allar lestít mujahid hísabe uçí no faribi. Duniyait faribi. Duniyait faribi. Hé hísabe, ó bazi ól, ó báiyain ól, añí onorar théngot dóri maf sai. Jihad gora foredde óile Allalla goró, halla goró, Allalla goró. Hoódde huzur zodi basi tákile gazi, basi tákile cóhid, cóhid óileyo jonnot, gazi óileyo jonnot. Rosule hoiyé, zettót mazé jihadot za, ekzon sáhaba fotót, tuáñra hoçé zor? Jihadot. Héçe zaile ki ó? Basileyo jonnoti, cóhid óileyo jonnoti. Subhanallah. Kurma bóle kézur accíl din mela di diyé dur. Kiyólla? Jonnotolla. Kiyólla? Jonnot tolowaror tole. Jonnot kiyór tole? Tolowaror tole, gulir danar tole. Héñte jonnot no faiba. Hoódde huzur beci duk fa, 5 minit, 2 minit hoctó fabi de. Yar fore rahámotor ferista, jonnotor hur, aiyóre bukot bazai, bálobacá di, gan, cer fori foriyóre jonnotot dhúkai dibo de bóille cóhid. Subhanallah bole. Azzun ola, azzun ola. Bái, forok no goriba, ki no goriba? Forok no goriba. Añára Arkan ekkán, bái beggín ek bái. Saidde ekkán dec, hoó ekkán. Añárar zuddó báiye báiye no, añárar zuddó beiman, munafek, zará añár maa boinaindóre zulum gorí aiccé, ehóno gorér báiyaindóre, zará añárar hók háriló, tarár loi jihad, báiye báiye no. Añárar jihad hár loi? Mog bái beiman loi. Hé hísabe Allah añáráre sóiyi buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Foroda foroz, foroda foroz. Sunnot no, wajib no, mustahab no, foroz. Hoiyé hoçé? Kuranot. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Allah Kuranot hoiyé, Sura Nur, 31 nombor ayat. Tor cúndoijja cehera yián házi finiyóre, rong di, sainna diyóre, dheliyar foódar di maincóre no dahái, jayes nái, añí Allah hoóidde. Hoóde mani na, tui kafer beiman, ó Farhana maiyafua, uçó rong di, sona hát di, dheliyar foódar diyóre, fura duniyare dahór, hoóde foroda gora foroz no, tui zatiyo beiman. Zat zai faribi kiristan loi, beiman loi, kintu iman loi jonnotot zai no faribi. Alem beggúnore goijjé direct galai, ekzon no. Alem ókkole bóle taráre bañdí raikké dé bóle. Hoóde moloi ókkole hoóde ham nái dé bóle hoçé raikké dé. Góror bútore búa gorí raikké dé. Añáráre sibi dóri raikké dé. Añárar izzot hoóde honó Kuranor ayat nái. Nauzubillah. Honó Kuranor ayat nái bóle. Mani Kuranor ayat, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Huzur, Kuranor ayat no ze? Huzurottu fusár loiyé de biccác no goríba de tola. Allah hoódde, "Ó maiyafua, tor zaga gór." Añí barit buzái dile lamba torjoma goille somot óibo. Tor zaga gór, ek nombor, tui górot táibi. Nombor dui, "الرجال قوامون على النساء." Morotfua hákem, tui táibi de zonogon, tui pablik. Morotfua dhaibar, tui zattiri. Morotfua sordar, tui táibi de mamur hísabe. Hákem, dhaibar banai de háre? Morotfuare. Yá hoóde morotfua maiyafua hoóde dhoilla, hoóde Kuranor mazé honó ayat no hoó. Hoiyé aleme zehón hoiyé, tuáñrar hotá no mani, alemor hotá no manedde no, aleme hoiyé de Kuranor hotá, añí zibá hoiyé ehón, 59 nombor ayat, Sura Ahzab, Kuranor hotá hoiyí, héngori ebar no mane, Maulana Shoful Alom sáb hoiyé, Shoful Alom Azizi, Maulana Saifullah sáb hoiyé, yar fore hoódde añí no mani, hoiyé de tui molore no manodde naki Kuran no manodde? Moloiye ki molor hotá hoiyé de naki Kuranor? Yián mane añí Kuranor ayat íba no mani, tui Kuranor surare torok goijjós, Kuranor surare no manos, tui Kuranor ayat no manos, hé hísabe tui kafer beiman. Tottú burai íba gat diya no foribó, musolman forisoy no dibi. Ó Farhana maiyafua, añí manúic no hoór, tui musolman forisoy no dis, aijjal to hobi de, añí kiristanor zat di félai. Osubida nai, tor loi honodin zuddó no óibo, ar tore tor nam dóille hoi faribi. Dhake kafer asé, maramari no óibo. Hindu maramari nai. Saájjo goríba. Ki goríba? Saájjo goríba. Bifodot óile Mog ók, Hindu ók, Kiristan ók. Kiyá? Zar dórmo te fale Islamor mazé ki nai? Hítare de fiçi no faribi, dawot di faribi de. Kintu uitare loi zuddó óibo, zuddó hobe, uitare loi, ó maiyafuare loi, zibáye musolmanor lebas siniyóre, musolmanor nam di beimanor dalali gore, Kiristanor dalali gore, Mogor dalali gore, zibáye musolmanor nam di Kuranor biruddé, alemor biruddé hotá, e híbar loi zuddó óibo, híbar loi ulamaye keram zuddó kiyamot foijjonto táibo. Kafer loi, direct kafer gucóna dile, híbar loi zuddó nai. Direct Hindu óile osubida nai. Híbare tuáñr górot aiccé zaga diba. Meimandari goró, faille. Hindu uggúa aiccé, Mog ók, bái, añí bifodot, híbar loi zuddó nai. Híbar dórmo híba falon goré. Zehétu faille buzá za hoó, no manile híbare tui ki no goris? No durais. Tor dháke aiccé. Kintu hare loi, ze musolmanor lebas siniyóre musolmanore dóngco gorer, beimanor torof dawot der, híbar loi zuddó. E Farhana maiyafua, maiyafuaye, héndilla aró morotfuain asé, hítara añáre ere zedún Kiristanor zat diye, tarar zoriya diye de. Hár zoriya? Ottú musolmanor lebas sine, dawot de de hare. Híbar hotá fúni, maiyafuainde no fúne, híbar bidiyo no fúne, ya bout maiyafua redi ói giyói, hoto forda nai bóle, cehera bóle dahái fare, marketot bóle duan besi fare, marketot hoto bóle duan besi fare, hoto morotfuar fore sori gori fare bóle, hoiye hone, Farhana moloi sábe hoiye de, hon moloi sá, Farhana moloi. Híba Urdu yó maze maze, hoto ak jala diya, hottáram foijjós Urdu. Ketna Urdu sikha? India se, Bangladesh se, Arkan se, agar sikhna hai to sahi sikhna, elom sikhna hai agar, paas aana. Main sikhaunga aapko Urdu kaisa hai. Thatta Urdu se kaam nahi chalega. Thatta English se kaam nahi chalega. Sahi Urdu kehna padega. Sahi Urdu sikhna padega. Thoda thoda Urdu se jannat bhi nahi milega, jahannam milega. Ye sahi hai, ye munafik hai. Waisa bhi hai, aisa bhi hai. Main Kristan bhi hai, Musalman bhi hai. Tu zatiyo beiman hai. Tu zatiyo Kristan hai. Hodi ke bole, ke bole? Afare yo bhalobace, bouware yo bhalobace. Itare kela dhokol bidha de. Duiyore bhalobace badi. Ore fotór maze bole afare yo bhalobace, tale Bouwore bálobace. Kiyór fiça? Córiyotor to itar fiça. Neka sára bóle bálobace de hotá hotá. Bálobacíle neka gor. Urdu mazé galali gorédde moloi ókkolore. Hotá dóra niki? Añí bóle niki? Asé na muntu? Hé nimmot ola. Gasá ye bolla, uán no hoilam diri. Muntu asé na, beimanor Kiristanor dalal horiya. Bangladecót ai. Bangladecót kempot aiyóre munazara degai. Urdu beci foijjós, Inglis beci foijjós, Inglis foijjós, koumor faida gor. Pakistanot foijjé, Afganistanot foijjé, Indiyar mazé foijjé, maiyafuaindor boyan lamaiba. Na, Urdu mazé boyan goré, nekab diyóre, hádis dolil der, Buhári Córifottún, Muslim Córifottún, maiyafuainde tarik hoódde, hezab foroz he, forda foroz he, hén goiyóre, Inglicor mazé fonná foriyóre, Urdut fonná foriyóre, fordar boyan goré, fonná foille íba hás asé, maiyafua íba. Yaka Inglis fori baade, Urdu fori baade, parda nahi hai, Quran mein nahi hai, pardar ayat nahi hai, alem sahi nahi hai, alem ka baat manna nahi hai, alem ka baat sahi nahi hai, ulama ikram ka baat sahi nahi hai, hadis sahi nahi hai. Jo alem ne parda ki bayan kiya, wo uska baat mat manna, wo alem sahi nahi hai. Alem sahi hai, tu Kiristan hai, tu beiman hai, tu Mog bagir dalal hai. Alem sóiyi, tui zatiyo munafek de. Kiyá lage? Direct hoódde, etóddin bóle, añáráre moloi ókkole hoódde, hoódde gottún yolto no de. Munafek maiyafua, moloi ókkolore tui nam dóri hoili de. Moloi ókkole tuáñrar izzot baráiye de. Alem zodi ek mac olla zodi alem zodi bone zagói, honikka nizam bari táke, dahá zaibo maiyafuain tuáñrare goru sorabe fiçor uore, morotfuain de. Azi alemor boyanor zoriya, alemor jumar boyan, maçor boyan, alemor hotar zoriya, alemor talimor zoriya, alemor tobligor zoriya, fura duniyait toblig bariye de. Toblig goron yalaiya, Hozorot Maulana Iliyas sáb rahmatullah alaih, Hozorot Maulana Yusuf sáb rahmatullah alaih, Hozorot Maulana Inamul Hasan sáb rahmatullah alaih. Furanagun giyó de inor hotá hoiddé. Aleme niyalaiye de toblig, Diyobondor mocuwara loi. Fura duniyait góre góre talim soler, mosturat soler, maiyafuainde góror mazé fosai lottaiye, forda gorer, dhila dórer, dostahana bicar, maiyafuainde sura kerat cíker, talim gorer, miswak gorer, maiyafuainde ruzar mosala cíkka de, alemor zoriya, toddol munafekor zoriya no. Alem no táile maiyafuain tura ekzono beggín zak zak óito, zoura fua óito beggínottún. Beggínottún zoura fua feçot óito, alem zodi no tákito Arkanot kempot. Beggíne zoura fua feçot óito, beça tái baade fet bazaita, zodi alem no tákito buli. Kiyá? Fottí de boyan sole né no sole? Añí Maulana Sulaiman sáb loi ekkán toratori óiye. Híyanore taniyore agagura niyói. Kintu añí íba loi hono karone samanno ekkán ki óiye? Matamati óiye. Kintu óito fare híyan añár biyadobi óiye. Híba añár boro. Híba añár elomot boro. Híba Cekul Hadis. Elomot boro. Sarí mikkattú boro. Maçot boro. Kintu añár hono ekkán karone añí alem hísabe íbar loi hono ekkán toratori óiye, híyan bidiyor mazé tuli diba lage ar zone. Dogot hoi félaiye, añí midiya nai buli dhari. Osubida nai, kintu alem loi, Maulana Sulaiman sáb, Maulana Sulaiman Soyid sáb ziba asé, ziba maçot boyan gore, híba loi añí loi, kintu toratori óit fare, matamati óit fare, kintu ekkán hotá mone rakíba, híbar kintu aziya Allar Baitullah dóijje, híba fura ummotor dhaibar, fura ummotor dhaibar, híba fura ummotor dhaibar, híba jonnotor dhaibar. Kibábe? Añí zeilla jihador boyan gorí, Maulana Sulaiman ó maçor mazé ummotore jihador boyan gore, Arkanor hotá. Hé hísabe añárar afon né ducmon? Matoka? Añárar afon. Tuáñra taniyore oinno mikká bínno no nizaiba. Híba loi óito fare añí hono karone mosola mosolir bicoy matamati, moloi moloi maramari diye. Kintu híyan tuáñra hoi no fariba. Moloi moloi maramari dileyo, kintu moloi honodin jahannamot nizaibálla ummotore cíyar dibo. Tara tara maddome tara tara somadan goribo. Tara tara somadan goribo. Kintu gai Moloi Sulaiman sábore, Molana Soyid Shofiul Alom Azizire, Moulana Cóhidullah Hábibi sábore, Moulana Zubair sáb, zedún alem asé, Moulana Abdur Rohim sáb, Moulana Kobir sáb, zará maçot boyan goré, taráre añár fokkottún házar dóinnobad, cúkuriya, házar dua. Arkanot zaniyo goríyum, eçiyo goríyum. Kiyá goríyum de? Tarár zoriya aññí dekkí Moulana Sulaiman sábor boyan maiyafuainde ehóno fúne. Rastattú añçi de beccót, góre góre fúne, aleme fúne, awame fúne, maiyafuainde fúne. Moulana Sulaiman sábor boyan fúni bout fuain Arkanot jihad goitté giyé, subhanallah. Moulana Cóhidullah Hábibi sábor boyan fúni Arkanot jihadot giyé. Moulana Cófiul Alom Adisi sábor boyan fúni Arkanot jihadot giyé. Moulana Zubair sábor, Moulana Rohimullah sábor, ín boro boro alem. Añárar matár taj. Moulana Kobir sáb, héndilla Moulana Abdur Rohim sáb, damot borkatum, tarár boyan fúni, aró zedún alem ehóno maçot añáttu nam no aiyér, zedúne boyan goré, tarár boyan fúniyóre aziya jihad ki zinis ummote buzí faijjé dé. Arkanot zar, zaibálla redi óiye, noóile hone hoitó, jihad foroz, Arkanor mazé hátiyar dóribolla ayat ín hone hoitó, alem no táito, hotá alemor hotá no dóijjo, aleme misá hoitó, ó Kiristanor dalal Farhana, ó maiyafua munafek, tor zamai ki loiyot de íba Kiristan, náki lobi de íba Kiristan? Tore zonom ze bafe diyé, tattú fusár lo, tor zonomor mazé bezal asé. Kiyá? Tui noóile alemore galali gorí no fatti. Kuranor ayatore búl dóri no fatti. Kuranore inkar no goitti. Tor biyar mazé bezal asé. Noóile feçor luwat bezal, noóile bafor héçe bezal. Cúza hotá. Rosulore galali goijjé ekzone. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore galali goijjé. Rosule hoódde, "Ya Rosulullah, onore sob somoi ite galali goré." Hoódde, "Itar zormot bezal asé." Zormot ki asé? Noóile honódin Rosulore galali no goittó. Gui hotá yián te fúinne, hotá yián hone fúinne? Ze hoiyé munafek ite fúinne. Górot giyé na mukandor, "Fut, ki hobo?" Hoódde, "Matá háraf." "Ki hobo fut, bát ká?" "No háiyum." Hoódde, "Fut, keélla de, tor ocánti ká, sokor faní ká, na mukandor ká?" Hoódde, "Matá háraf." "Ki hoiyé de?" Hoódde, "Muhámmode aijja bicí dhoóñr hotá hoiyé añáre." "Keén hoiyé?" Hoódde, "Ama, tui añáre ekkán hók hotá hoó. Añáre bafe sóiyi zonom diyé?" Hoódde, "Tor zonom sóiyi diyé dóre, Muhámmode házar maincór muúntu añár zonomot bóle bezal asé." Sallallahu alaihi wasallam. Musolmanor nobiye ki hoiyé añáre? Añár zonomot bóle bezal asé. Ama, añáre bicí dhoóñr hotá hoiyé. Ma bóle hémmikka óiye. Ama hoó, añár hosúri asé? Hoódde, "Ó fut ói." "Kiyá?" "Ó fut, tor baf accíl né, aññí tor sasale fet bazailam." Muhámmode sóiyi hotá hoiyé. Muhámmode sóiyi hotá hoiyé. Ó fut, hók hotá hoiyé. Kiyá? Rosule hoói fare, yián zana diyé de, honódin zar zonomor mazé thík táke, zar feçor luwa thík táke, zar baf thík táke, zar ma thík táke, zar sóiyi zodi thík táke de, híte honódin alemor ain no duwaibo, galali no goríbo, Kuranor hádisor uldha zibonot no hoibo. Te dari rakíle burhá gat dileyó, maiyafua íba burhá gat diye dari rakíleyó, zodi alemor búl dóra táke de óile, zodi Kuranor ayator búl dóra de óile, buzá giyé de tar baf thík nái, noóile ma thík nái. Bái, guccá no óiba, onoráttu baf sai. Óite fare añáráre toluwar aibó, ziyól aibó, haça aibó, osubida nái. Morot ekdin na ekdin aibó mot. Kullu nafsin zaiqatul maut. Mot ekdin na ekdin aibó. Aññí Kuranor ayator biccác gorí. Wa likulli ummatin ajal. Allah Kuranot hoiyé, ó moloi manúic ón, toró címa asé. Fottí ekzonor ummotor címa, ere ummotor bútore aññí no gorí. Toró címa. Fa iza jaa ajaluhum. Allah nize hoiyé Kuranot, zettót mazé Azrail aái zaiboi, la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Zettót mazé moot foóñsiba, Azrail foóñsiba, hétunot ek mikká, mun mikká fissá hái maribár cúzuk no dibó. Allar Kuranor ayat. Toi moot to aibó ekdin na ekdin, moot ekdin na ekdin aibó. Bilaiye more, kuttaiye more, kuñire more, cíyale more, moge more, musolmane more, beggín more, mora foredde óile musolman hísabe moriyum, mora foredde óile Hozorot Hamzar dóil, Hamza roziyallahu anhu, mora foredde óile Hozorot Umar roziyallahu anhu, mora foredde óile cóhid zeilla asé yián ói moriyum, kutta bilai mora fán no moriyum. Allah sóiyi kobul gorí louk, moron Allahumma amin. Hoó huzur, beggíne tuáñttú ká duk laiggé, beggínottú duk laiggé, alem, fottí alemor holiza laiggé. Tará haddé óile maikor mazé hoói no fare. Alem, fottí alemor ki laiggé? Holiza laiggé, tará hoçé hoói no fare. Maikot aiyóre añár dóil dhak mari hoói no fare. Añár dóil dhak mari hoói no fare. Sóiya. Sóna. Keén laiggé? Keén laiggé? Uñçor mazé rong di. Eé? Ibá hoódde, hoódde aññí musolman. Keén laiggé? Ibáre dekíle bura manúic ugdúa. Keén lage? Ibáre zodi cehera dehe, bura nana dada, híba hoódde I love you no hoibo? No mato ká? Uzur udda tái faribó né ibáre dekíle? Sóse tuáñra uçór mazé rong di, deliyar foódar sunnu di, hoódde aññí molor hotá no mani, 500 tikka di, bormac maiyafua. Bormac cóçiyar, bodmac. Hé? Bái, Allah añára beggúnore héndilla munafek mara maiyafuainnottún, héndilla munafek mara morotfuainnottún Allah añára ummotore, hás gorí Ruáingga musolmanore Allah hefazot gorouk. Bolon Allahumma amin. Aññí uggúa Kuranor ayat foijjí ba hoódi. Onora Kuranore biccác onora goró né? Sai Kuranore biccác goró de, át tulo sai. Allah añára beggúnore Kuran mote hayat foijjonto alemor mocuwara loi zibon háçaibálla toufik douk. Allahumma amin. Zibá boyan goríba goró. Óito fare, aidda ailla zaga yíano, Moulana Suleiman sáb aittáre, Moulana Cóhidullah sáb aittáre, Moulana Umar Faruk aittáre, Moulana Kobir sáb aittáre, Moulana Abdur Rohim sáb, Moulana Rohimullah sáb, Moulana Jubair sáb, aró zedún ulamaye keram ait fare, ze alem ó bouk goi ba zeçiyar bouk goi, hotá zin hoibo houk, kintu Kuran, Kuranor hotá, Rosulor hotá, niyote funiba. Farim to incállah. Abar no bezar lage mane. Allah Kuranot hoiye, Sura Saf, 28 nombor fara, 10 nombor ayat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ya ayyuhalladhina amanu, ó imandar, zara kolima foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tarare hoór, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah hoódde, aññí tuáñrare ekkán eén códori dahá diyum né, ze códorigan, ze bebcagan, ze hamman goríle samne tuáñrar hañsé eén ekkán gozob, doca, azab aiyér, hé azabottún, gozobottún basi faribá. E gozob hína. Hoódde ki goittám? Ó Allah, gozob aibó, héntu basa foredde óile ki goittám? Tu'minuna billahi wa rasulihi. Ek lombor mazé aññí Allah zuún hoiyí, iínore biccác goró, otol ták. Yián mani Kuranor baáre no zas. Kuranor baáre no zas. Gozobottú basito mone hoilé ki mozin amol gor? Ki mozin amol gor? Onora hotá buzón né de. Gozobottú basito mone hoilé Allah ki dahá diye? Tu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ar Rosulore iman an. Allah ar Rosulore iman an. Ek lombor. Dui lombor óilde, wa tujahiduna fi sabilillah. Dui lombor mazé hoódde, ze Allar rastar mazé zetúne dhak mare, hétúne jihadolla bair ó. Subhanallah bolo. Hoó na óiye? Gozobottú basa foredde óile hotá hoó na óiye? Hoó. Ek lombor, Allah ar Rosulor iman. Dui lombor, jihad. Ek lombor, iman. Dui lombor, jihad. Héçe iman ainto óiye de héçe iman anor mazé Kuranore no maniyum, aññí imandar, beiman né imandar? Híba de Kuranore inkar goilló, zibá iye goríbo goró, híba imandar óibo né? Óibo né? Allah nize hoódde añáre iman an, híyan mani añáre iman an mani iman keéngorí aníba? Sura Fatiha óite loi Sura Nas foijjonto fottí ayatore biccác goríbar óde imandar. Ibá nicá gurok, gaza gurok, zibá ók, kintu Kuranore ki gore? Biccác gore. Tuáñra ibáre munafek kafer hoi no faribá. Kintu Kuranor 30 farar bútore uggwá ayat zodi no mane, hítare kafer hoi gucóna di faribá. Híba ze forodar ayat no mane, añí dóri hoi forodar ayat. E forodar ayat no mane, híba imandar né beiman? Imandar né beiman? Allah nize cíya diye, Allah nize, Allah nize Rosulore ki hoiye? Forodar hotá Rosulore hoiye de náki añárare hoiye de? Age hare hoiye? No mato ká? Age hare hoiye? Allah direct hoódde forodar hotá Rosulore. Keén hoiye? Ya ayyuhan nabiyyu, ó Rosul sallallahu alaihi wasallam. Allah direct Rosulore hoódde, li azwajika, tuáñr bouwaindore hoódde, kul. Ki hoiye? Tuñí hoódde, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, tuñí hoódde tuáñr bibiyaindore, wa banatika, tuáñr maiyafuaindore, wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah hoódde Kuranot, Sura Ahzab, 59 nombor ayat, Allah nize hoódde, ó Rosul, tuñí hoódde tuáñr bibiyaindore, tuáñr zerfuaindore, fura ummotor, añár bonda ókkol maiyafuain, mumin maiyafuain, hare, zara imandar, tarare hoódde, zara zen matár sulótte nok foijjonto dhaki rake, héndilla gorí hoor finde. Jilbab fore, Allah Rosulore direct hoiye. Rosule mainne né? Rosule bibiyaindore hoódde, aijja óite añí arekkán hotá hoi, saiyó. Hozorote Abdullah bin Umme Maktum roziyallahu anhu, añdá sahaba, ki sahaba? Añdá, añdá. Rosulor górot aicce. Salam diye, Rosule juab diye. Rosule hoódde bibiyaindore, añár uggwá meheman aicce sahaba, tuáñra entu lori zogói. Ó Rosul, híba añdá no né? Ki hoiye? Rosule bibiyainde ki hoiye? Ó Rosul, íba añdá no né? Allah Rosule formar, ó amar adoror holizar bibiyain, ó bibi amar, añár Abdullah añdá, tuáñra añdá né? Híbaye no deker, tuáñra dekódde no né? Forda goró, subhanallah bolen. Ki goró? Ki goró? Forda goró. Rosul sallallahu alaihi wasallam bibiyain ottún foijjonto aijja zettún forda ayat nazil óiye, hénnan tuloti Allah Rosul bibiyaindore hoódde, tará zen honikka samne ar no za. Hozorote Umar roziyallahu anhu hoódde, ossó zodi añí zodi hoi faittám, e hotágan forok gorí faittám, masi boiye dó masi, maincór gamma masi no boiye, mucá no boiye. Héçe zodi ibá morotfua masi náki maiyafua masi, yían uddá forok gorí faittám, añár beçir gamma zodi morotfua masi bóli uddá añí duuraitám. Keén gairot gorí hoiye Hozorot Umar roziyallahu anhu. Yá, maiyafua zibáye hotá ziyán bidiyó diye, cehérar uçór mazé rong di, cehéra dahá diyóre, yían ki fura maiyafuaindóre dóngco goríbolla hoiyé dé, náki Islam basai raibólla hoiyé dé? Maiyafuain niyalaibólla dawot der, Kuran no manibólla dawot der, molor alemor hotá no manibólla dawot der. Forda no goríbolla dawot der, sóori goríbolla dawot der, górot no táibolla dawot der, niyolibolla dawot der. Aró hoódde, اردو میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ کتنا اردو سکھایا، ایسا تتا اردو سے بات کریں گے آپ؟ ایسا اردو آپ کہاں سے سیکھا؟ استاد کون ہے آپ؟ آپ کا استاد کون ہے؟ کس نے سکھایا اردو؟ عالم سے بے ادبی کرنے کے لیے، علماء کرام سے، قرآن سے، اللہ سے، رسول سے بے ادبی کرنے کے لیے انگلش سیکھا، اردو سیکھا؟ آپ کی اردو سے، انگلش سے جنت نہیں ملے گا، جہنم ملے گا۔ ایسا اردو درکار نہیں ہے، ایسا اردو درکار نہیں ہے۔ صحیح سیکھا بولے، اگر صحیح اردو سیکھنا ہے، علماء کرام سے سیکھنا۔ جس نے علماء کرام کو استاد نہیں مانا، نائب رسول نہیں مانا، نائب رسول نہیں سمجھا، وہ ایماندار نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا۔ اس نے عالم بھی نہیں مانا، جس نے عالم نہیں مانا، یا اللہ کا رسول بھی نہیں مانا، انکار کیا رسول کو۔ جس نے عالم کو انکار کیا، اس نے رسول کو انکار کیا۔ جس نے رسول کو انکار کیا، وہ اللہ کو انکار کیا۔ دلیل کیا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اور ایک دلیل ہے، پھر لینا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول۔ اور لینا، من احب سنتی فقد احبنی، ومن احبنی کان معی فی الجنہ۔ اور حدیث دلیل لینا، لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق۔ اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا بات ماننا جائز نہیں ہے، اس کا وعظ سننا جائز نہیں ہے، اس کا بیان سننا جائز نہیں ہے، جس کے زبان میں قرآن کا انکار ہے، حدیث کا انکار ہے، عالم کا انکار ہے، اس کا بات سننا، وعظ سننا جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ Hé hísabe maiyafuaindór boyan tuáñra fúni no faribá. Hélla maiyafua, zibáye cehera dahá diyóre. Hélla uggwá waz asé, uñçor rong di. Hélla uggwá waz asé, yián kiyólla hoiyé de aziya? Allar Rosul, Allah Kuranot ki hoiyé? Tuáñrattú zodi gozobottú basito só, azabottú basito só, ki goró? Ki goró? No mato ká? Hé? Ek lombor iman, ek lombor tu'minuna billahi wa rasuli. Ek lombor haror iman ana foribo? Hoó de añára Allar iman aní, Allar iman mani Kuranor iman. Harore iman mani sura Fatiha nam tuloti loi sura Nas foijjonto fura Kuranor bútore ayat beggúnore mana hoó de imandar. Hér bútore zodi uggwá no mana ayat, híba beiman. Hoó de huzur beiman kene? Zibáye porodar ayatore no mane, híba sura Ahzab 59 nombor ayat no mane, sura Nuror 31, 30 nombor ayat no mane, aró ayat beci asé, Kuranor ayatore no mane, híba beiman. Zibáye alemore direct no laren goiye, híbattú abar iman ana foribo. Ek, hé hísabe bái dui lombor mazé, "Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Allah Kuranot hoó de, yar fore jihad gor, yar fore gozobottú, azabottú basito saile ki gor? Jihad gor. Mal edde jan za asé, ín loi ki gor? Jihad gor. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yáttu aró bála ham, ó Ruáingga, tuáñralla basibar rasta ar nái. Subhanallah bole. Hoó de jihad no goille gozob ki aibo hoibar né? 9 bosóror mazé gozob ki ki aiccé? Kessú kiristan ói giyói, kessú maiyafuain keme Amerika, Kanada zaiyóre boyan ki der? Ki de? Alem no laibo, Kuran no laibo, ayat no laibo, porda no laibo, beça no laibo, beçar hotá no laibo. Ze maiyafuaye alem no laibo, porda foros no, hotá yián hoiye, hé maiyafua beçar átot dai, ar uggwá beça loi gúm zaliyo, híbattú kessú no laibo. Kiyá? Híba porodar ayat no mane, to guná mane híba? Mane né? Toi íba foros kene mane? Hé hísabe sábdan, zattar boyan no fúniba. Zattar boyan mani alemor hotá hoitó no. Ó maiyafua, íbar dóilla boyan kiyá goríba? No fúniba. Ó ma boinain, saiyó tuáñra, héndilla maiyafuaindór hotá fúni. Ó Farhanar dóilla maiyafua, híba ze hoór, uidda muke, uñçor mazé rong di, cehera dahá di, alemor hotár mazé, alem añáráre dóngco gorí félar, hotá yián biccác no goríba. Poroda gorá no foribó, biccác no goríba. Poroda foros no, biccác no goríba. Zodi biccác goró, ó Ruáingga ma boinain, duniyait táite jahannam baade honó rasta nái. Mogor dóilla, kiristanor dóilla, iman sára zagói, híba kiristanor dalal. Saiyó tuáñra abar beçar hotá no maniyóre baáriba. Hoó de kiyá? Farhana huzure hoiyé de né? Hon huzure? Farhana huzure hoiyé buli hoi, saiyó beçare eriyóre sóri zaiba goi. Saiyó cehera dahá diba. Saiyó tuáñra yó uñçor mazé rong di deliyar fótar diyóre, tuáñra yó saiyó waz goittó zaiba. Bidiyó diba saiyó. Ek kuaror mazé céc ói zaiba goi. Hoó de huzur kiyá? Hoó de maiyafuain, hoó de Farhanaye ki hoiyé? Maiyafua morotfua ek soman. Morotfuaye sóri goríba, maiyafua yó. No mato ká? Añí ekkán hotá hoilé honó háñciba né? Háñciba né? No háñciba de no né? Thík asé. Morotfua kemp 5 or mazé fil asé né? Bol kélar fil. Héçe bóle bol kéla asé thík. Hítattú mutani aiccé. Ek dheikká boi muti dibálla. Faribá né no faribá? No mato gó? Híba morotfuain de fissá no tule, muúntu tule de. Hái, maiyafua uggúa giyé. Híba faribó né? Muti faribó? Ó, hakku, hóra. Aiccá, rasta ibá asé Kutufalongor Musara bazarot. Kutufalong Musara bazar. Etorottú mutani aiccé. Besara fesák kene tuwai no far. Híte dur rasta hasat boi muti faribó né no faribó? Faní not nai, dila bebohar goríbo, ticu bebohar goríbo. Faribó né no faribó? Faribó. Mutamuti muti faribó. Maiyafua uggúa de aiccé Musara bazaror mutani. Hé durot boi faribó rasta hasat? Ó maiyafua Farhana, hé hísabe tuiyó mut. Mut. Muti de boi, hot tuli boi. Osubida nai. Sábar morotfuaye solbe, amiyó solbe. Mangulot de dahái de solbe. Behaya, belaza, corom sára behaya maiyafua. Morotfuaye solbe. Accá, morotfuare ziyán diya Allah kemota, hé maiyafuare diya. Morotfua uggúa hor muúntun adá fut tuli loi zagói, maiyafuattú 6 fut tula foré. Bái, hái forata óiye de no, soman odikar Allah no de, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Soman odikar maiyafuare no de, arekkán hoi. Ó maiyafua de morotfua bóle ek soman solodde. Farhana huzuror hotá fúniyóre beçi uggúa ki goijjé hoi faro né? Keén goijjé? Hé, ere bóle dahait aiyé de bóle raitta tala mare. Hé leçiyó na, sur dahaitor dore, siyór loi ki mari féla raitta? Doroza tala maijjé bóle, raitor 12ta baijjé bóle, mutani aiccé. Zamai hoódde óri, ekká sabi óde. Hoódde kiyólla? Hoódde uggúa mutani aiccé biçi. Hoódde ettan nomina tur biçi, mutani raái fare niki? Hoódde mutani aiccé. Sabi de, tuñí doroza kúli no foittó. Kiyá? Doroza kúlibar fuare noóile dahait kúliba, noóile tuáñre nizaibói. Hélla óiye de nái. Dóro bóle beça ba, noóile hoódde biçi mutani beci aiccé de, osubida nai, añár góror uore geranza asé. Geranza ma fora asé na? Asé na? Beçiye hoódde tor biçi geranza asé de usolot. Lamat to bera, lama, 2.5 at bóle bera ne, gór bóle 4 at bera, hor at bera? 4 at bera to, 2.5 at bóle hót sára bera, 1.5 at bóle geranza. Hélla gór nai, kempor nai, beci báke nila. Ottú kiyólla diyé de? Fóraibólla ar gorom batac, dhairek tel falaile zamila. Yá bóle tole tel falto, uore ki? 1 at geranza. Bouwe hoódde, tuñí doroza kúli no faribá, tuáñttú mal asé de íba loi muti faribá. Keéngori? Ain no goijjó. Agottú fúno, zamai bou bóle dhoilódde. Toré diyé hoódde Allah añáre diyé. Diyé, thík asé. Ebar fún. Ó Farhana huzur, fún ebar. Toré diyé Allah, morotfuare zeilla dibáre diyé bóle. Keén diyé sa. Yá bóle zamaiye hoódde thík asé, añí niyóriyum, bouwe hoódde, tuñí añár goddanor uore théng diyóre, geranzattú fiskol loi niyara di muti do. Hái forata no, mane hoódde, to osubida ki? Yián córiyotor hotá abbere. Híta bóle yá beçiwa niyóijje, accá beçir gaa uore tiyar guno buni. Bifotor mazé mutani aiccé de, zan basa foron niyórile, dahate mare. Siyol dala no kúle, dorozattú no za, tíyaiyóre bóle beçiwa niyóijje ni, beçiwar goddanot théng diyóre hone. Beça tíyaiyóre bóle horgá tuli, hontú niyala diye. Niyala diyóre bóle geranzar uottú espide mari diye de, beçattú bóle 3.5 at dure giyé. Misá hotá. Hé, accá, morotfuain de mutile ódor tole dure fore. Hé, giyói, mutiyóre, fore faní hóros, galat gora fore, zikka gora fore gorí, nette, raitor 2ta baijje bóle bou hoódde, bondú, hoódde añáttu uggúa mutani aiccé. Ó bái, soman odikar, Farhana huzuror hotá fúniyóre saiyó, ó maa bóine tuáñre hamín goríba. Hotá fúno, mone ókkol hotá biccác no goillé no goijjó né, yián fúno. Bouwottu bóle mutani aiccé, raitor 2ta baijje. Hoódde bondú añáttu aiccé. Hoódde óri aile ki goríbi? Doroza kúl. Hé? Hoódde doroza kúl de bou ekkán ranga mikká de bóle. Hoódde toré báile beni zaibói. Baár kúle loror fam bálla. Hoódde ki goittám? Hoódde tuáñr nai, añár fiçot tuli mutai de. Hoódde no ki, bouwe de añáre ufar goijjé, tóile tui uth. Íte ar ek alu gula. E tatta Bombay alu gula gor, íte tóile beri de. Soman odikar gorédde bóle. Ki odikar? Soman odikar bisar gorédde bóle. Bouwe hoór uththé. Tar gaa uore uththé, uthíyore, théngan goddanor uore diyore, fót bái bóle muti der. Kibá? Ere niyalaibar kessú asé. Ere muti diye, muttur baijjé de garga. Harga. Ó behaiya bái, fúno ebar. Mut harga dóijje. Beçaye hoódde óri, tui ekká buijjós de, tor óiye de niyala diyóre, gelas zattó hát dóri mutibálla. Dóro beça, tor dóri attó asé niki? Tor dóri attó asé niki? Tor íba niyala di faros. Attú niyala dite cín nái. Añí zella fari ella muti diye, gat foijjé bái ki mut. Hoçé foijjé? Ó maiyafua, etolla Allah Kuranot hoiyé, zamai óibo hákem, zamai óibo dhaibar, zamaire ziyán di tore no di. Zamaiye ziyán fare yían tui no faribi. Hoóde zamai ekká muitte keren zattú aiyé mutiyum, har gat foribo. Honodin baáre zaibo né? Yá, ó bazi ó, hé hísafe, ó foradar bútore maa boinain, zedún maa boinain, onora kemfot asó, onorare zanai dir, saiyo, betolla maiyafuaindor waz fúni, betolla maiyafuaindor hotá fúniyóre, betolla morotfuar hotá fúniyóre, tuáñra alemor hotár fit diba, Kuranor hotár fit diba, soman odikar solto solto óile, ó zamai bou muitte faribo. Honodinó morotfuare maiyafua ek dhoilla faribo né? Ói faribo né? Hé hísafe Allah hotá hoán óiye. Diyan, ek lombor iman, ek lombor iman, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Ek lombor iman, azi óite Sura Fatiha óite loi, Alhamdu Corif óite loi, Kuranor cúru óite loi, Sura Nasor céc ayat foijjonto, minal jinnati wan nas, eddur foijjonto fura Kuran maniba de, bou óre solaiba de, aleme zikká hoó, coriyot mozin, alemor loi beyadobi no goríyum. Añára oinno hono maiyafuar bidi bisai, hono morotfuar bidi bisai, Kuranor baáre, ayator baáre, alemor baáre, hái no mariyum, Kuran moto 30 fara, fura ayat beggín maniyum, át tulo sai. Sóiyi to? Hono farhana huzuror hotá dóriba né? Hono saiya abar hono morotfua, híbar dari tok, tufi tok, zodi forda gora foros no, alemor hotá mana foros no, sóori maiyafuain noi, morotfuain ekku fuare gorí faribo, góttu niyala no foribo, héen zodi hoó de óile, hono maniba né? Hono maniba né? Át tulo sai. Allah añára beggúnore, añára ulamaye kerame hotá zibábe sóiyi hoó, hébábe maniyóre, añára gumrar fótot no zai, sóiyi mozin solibólla, Kuran moto solibólla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añí ar 2 minit ekkán hotá hoói di abar. Añára beggín to waz fúnte aiccí, ki fúnte aiccí? Waz fúne osubida nai. Alhamdulillah, fottí din boyan gorér. Kemfo yiánor mazé sob somoi aiyé, Maulana Shohidul Alhamdulillah, alem beggín ekmot, añár dage tui boi asé, boi táke, ire, yiánore ekmot, jihad sára Arkan no faibo, no faibo, no faibo. Ar Arkanot sóiyi zibá mehénnot goré, híbar hañsé buk lagai, azi óite jihad goríbolla, zetunor mazé dhak mare, etunor mazé razi, Allar dahái. Incállah razi no né beggín? Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Aró zure, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Al jihad, al jihad. Al jihad, al jihad. Sabiluna, sabiluna. Sabiluna, sabiluna. Nare takbir. Nare takbir. Ar no lamaiba. Allah añárar zedún maa boinain, zedún kemfot asé, beggúnore, bidecót asé, oinno decót asé, forbacót, maa boinain, beggúnore, nizor zamai, nizor fua, nizor bái, ofusot óiye dóle, jihadolla, di beçaibolla, boyan dibolla, tarare kobul gorí louk. Allahumma amin. 2 lombor, forbacót, Bangladecót, ze hono decót, bair decót, Malaysia, America, Canada, New Zealand, Switzerland, zedún fura duniyait báiyain ól asé, fottí báiyain dóre, Bangladecór báiyain dóre yó, Ruáingga báiyain dóre yó, forbasi báiyain, Ruáingga Bangali, beggúnore Arkanolla, añáráre yó jihad goríbolla, ó Allah, tor loi toba gorír, añára jihadore inkar no goijjúm, jihadore mani, alemore mani, Kuran 30 fara, Alhamdu Corif óite Sura Nas foijjonto mani, aijja óite añáráre alem ulamar hotá loi, Rosulor torika loi, Kuran moto solibálla, ó Allah, tui kobul gorí lo, bolon Allahumma amin. Jihadolla kobul gorí lo, bolon Allahumma amin. Maa boinaindóre aijja óite honó maiyafuar bidi bisai, honó betella morotfuar bidi bisai, honíkkar betella waz fúniyóre maa boinaindóre fordar baáre no diyum, diya foredde óile ze honó zagat alem loi foramorco goijjum. Allah kobul gorí louk. Allahumma amin, Allahumma amin. Ze maiyafua, ze morotfua no buzé, ulta fulta hotá, Allah taráre yó hoi sóiyi hedayot dan gorouk. Allahumma amin, Allahumma amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.